Фӏэхъус гуапэ псоми фызохыр, ӏэнэ хъурей зэхуэсым фыкъызогъэблагъэ. Фэ фи псэлъэгъур Емуз Баязытщ. Нэтыным хьэщӏэ лъапӏэ диӏэхэщ. Ахэр Хэкужьым, Къэбэрдейм щыщ, Къэбэрдей-Балъкъэрым и щӏыхь зиӏэ артисткэ Чыхумахуэ Фатимэ. Фатимэ, къеблагъэ. Тхьэразэ къыпхухъу, сэлам гуапэ узох, Баязит. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Упсэу, упсэу. Иджыри ди хьэщӏэ лъапӏэщ Хэкужьым щыщ Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр зезыхьэ драмтеатрми киноми и актер, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и щӏыхь зиӏэ артист Хьэмырзэ Ахьмэд. Ахьмэд, укъызогъэблагъэ, си къуэшыжь. Фӏым дыхуеблагъэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Дэнкӏэ щыӏэ ди лъэпкъэгъу дызэхэзыхми фӏэхъус гуапэкӏэ зыхузогъазэ. Баязит, фӏыгъуэр Алыхьым пхуищӏэ, дэнкӏэ щыӏэри дызыхубошэ, дызэрыбогъэлъагъу. Упсэу, упсэу, фэ фи фӏагъэщ ар Тхьэм жиӏэм. Иджы къезгъэблэгъэну ди хьэщӏэ лъапӏэри Тыркум, Стамбул щыщ уэрэджыӏакӏуэ, гуфӏэгъуэ пшыхьхэр езыгъэкӏуэкӏ джэгуакӏуэ Акъей Исхьэкъ. Исхьэкъ, къеблагъэ. Къеблагъэ хуэдэу Баязит зы щхьэмахуэшхуэ ухъу, сэлам гуапэ дыдэ узохыр. Ди ныбжьэгъухэми Хэкум щыпсэу Фатимэ, Ахьмэд, сэлам гуапэ дыдэ изохыр псоми. Куэду си гуапэ хъуащ Тхьэразэ къыпхухъу. Уалейкум сэлам. Сэлам удох, Исхьэкъ. Тыркум и Тыркум и Къэбэрдеишхуэм жысӏэнущ, Узунейлэ Хьэтӏохъущыкъуеижьым щыщ, Къайсэр къалэ щыпсэу бизнесмен, хьэрычэтыщӏ, лъэпкъ лэжьакӏуэ Уэтей Умар. Умар, укъызогъэблагъэ, си къуэш, техьэ ди зэхуэсым. Къеблагъэр куэд ухъу, Баязит. Си гуапэу сыкъеблэгъащ, ауэ мы ди хьэщӏэхэм сахэплъэри, мыхэм тӏэу яхизгъэзыхьыну жысӏэри сыгузэва пэжым хуейм тӏэкӏу. Псори мыпхуэдэу мыпхуэдэ программэхэм къихьэу, сценэхэм къытехьэуэ есауэ цӏыхухэщ. Дэ щӏыбагъкӏэ дэтхэм дащыщщ, щӏагъуэ утыку къихьэу дыпсалъэкъым. Тӏэкӏуи абы щхьэ согузавэ пэжым хуейм. Тхьэразэ къыфхухъу, къыдэплъу хъуар псори фыкъыдогъэблагъэ. Зы щхьэкӏэ умыгузавэ, дэ дуригъусэщ. Дыхьэшхыу дызыгуэрмыгъэув щхьэ Ди хьэщӏэ лъапӏэхэ, зэман тхухэфхыу фыкъызэреблэгъамкӏэ псоми дэтхэнэ зыми фӏыщӏэ гуапэ фхузощӏыр. Тхьэразэ къыфхухъу. Тхьэм уигъэпсэу. Ауэ Умари жиӏащ мыбдежым дежым Чыхумахуэ Фатимэ, Ахьмэд, дэ ди гуфӏэгъуэ пшыхьыр езыгъэкӏуэкӏ Исхьэкъ. Махэм я дежым дэ дыщыпсэлъэныр гугъу, сэр хуэдэ журналист цӏыкӏухэр тӏэкӏу гугъущ, ауэ дыщыуэ хъум къыджэфӏын сыт тщӏэн, мыхъум зэрыхъуу жаӏэ. Апхуэдэу жыпӏэурэ нэ къыттебгъэхуэнурэ куэдым нэхъыфӏу ппсэлъэн. Машаллахь жытӏэнущ, машаллахь. Згъазэ щхьэкӏэ Умар тӏуми зыхузогъазэ адыгэ цӏыкӏу щыӏэкъым. Дэтхэнэ адыгэри цӏыхушхуэщ. Аращи, кӏэ гъэфӏэгъыбзэ зыпыту зыгуэркӏэ цӏыкӏу гъэфӏэным теухуауэ нэхъ зи къэхъугъуэхэм захуэдгъазэми, фэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ цӏыху фыхъуащ, лъэпкъ къыфщогугъ, ӏуэху дэ фэркӏэ догушхуэ. Упсэу, упсэу, Тхьэм фигъэузыншэ, си къуэш. Нтӏэ, сэ ди нэтын еплъхэри ӏейуэ зыпэзгъэплъынэ. Хабзэ цӏыхубзыр нэхъапэщ жызоӏэри, Фатимэ и дежкӏэ щыщӏэздзэну сыхуейщ. Пщӏэ зыхуэтщӏ Чыхумахуэ Фатимэ. Уэ псоми укъацӏыхут, дауикӏ, ауэ кӏэщӏу моуэ тӏэкӏу уи гугъу пщӏам, зыкъэдыбгъэцӏыхуам ди гуапэт. Си гуапэ дыдэу, Баязит. Сэ сыартисткэщ, адыгэ театр, къэбэрдей театрым сриджэгуакӏуэщ. Апхуэдэ дыдэу, мис мо Исхьэкъ хуэдэу гуфӏэгъуэ пшыхьхэр изогъэкӏуэкӏ, мис Ахьмэд сщӏыгъуу фильмхэм сыхэтащ. Уэрэд жысӏэкъым иджыри зэкӏэ. Къищынэмыщӏауэ, Жыбоӏэ, жыбоӏэ, унагъуэ цӏыхубзщ. Унагъуэ сиӏэщ, гъусэ сиӏэщ, гуащэ тхьэмадэ сиӏэщ. Сызыщӏэхъуэпсыну хъуар псори Тхьэшхуэм къызипэсауэ сиӏэщи, абы срогуфӏэ, сропагэ, срогушхуэ. Машаллахь, машаллахь, Тхьэм Тхьэм уигъэпсэу. уигъэфӏакӏуэ, Тхьэм уигъэузыншэ. Ди гуапэщ хуабжьу. Зиусхьэн Хьэмырзэ Ахьмэд, ди актер цӏэрыӏуэ, кӏэщӏу уи гугъу тхуэпщӏам арат. Упсэу, Баязит. Хьэтӏохъущыкъуей Ипщэ, Къэбэрдышхуэм, Хьэрэкхъуэрэ лъапэ дей Зеикъуэ къуажэкӏэ дызэджэм сыкъыщалъхуащ. Балигъ сыхъури артист ӏэщӏагъэ къыхэсхауэ лъэпкъым сыхуолажьэ. Фатимэрэ сэрэ Къэбэрдейм щыӏэ адыгэ театрым зэгъусэу дыщолажьэ, кинохэм зэгъусэу дыхэтщ. Дыздолажьэ, унагъуэкӏэ дыныбжьэгъущ, дызэкӏэлъокӏуэ, зым ифӏрэ зым дэтӏыгъыу, дыздэгуашэу, мис апхуэдэу щытщ. Мы зыр жыӏапхъэщ, сэ си щхьэ хужысӏэжкъым, дэтхэнэ зы утыкуакӏуэми хуэгъэзауэ щытщи, лъэпкъ ухуэлэжьэну къалэн тыншкъым, къалэн гугъущ, ауэ а къалэн гугъум и гуащӏэ, и фӏыгъуэ зыхыбощӏэ, цӏыху узыхуэлажьэм, лъэпкъ узыхуэлажьэм лъагъуныгъэкӏэ зыкъыщыпхуагъазэм дей, уэ уи нэтыным и фӏыгъэкӏэ хамэ къэралым щыӏэ адыгэ ди лъэпкъэгъу ӏэджэми дыкъалъагъу, фӏыуэ дыкъалъагъур нэхъыбэ мэхъу, дэ фӏы лъагъуныгъэкӏэ зыкъытхуэзыгъазэ нэхъыбэхукӏэ дэри ди зэфӏэкӏ нэхъыбэ мэхъу. Кӏэщӏу жыпӏэм аращ, дылъэпкъхуэлажьэщ, дыутыкуакӏуэщ. Упсэу, Баязит. Алыхьым уригъэфӏакӏуэ. Нетӏэ жыпӏам сигу къигъэкӏащ. Жьакӏэмыхъу Кӏунэ интервью къеӏысхыну илъэс зыкъом щӏащ. Соупщӏ, мы уи ӏэщӏагъэмкӏэ жызоӏэ цӏыхубэм мыпхуэдэу ӏуэхутхьэбзэ яхуэ ущыщӏегъуэж хъуа, дауэ зэрыщытыр Жысӏэм, ӏейуэ куэдрэ сыщӏегъуэжынут, жи, икӏи, жи, сымыщӏэжыххэну ӏэджэ къысхуихуэт, жи, ауэ, жи, цӏыхубэм дахыхьа нэужь, жи, сыту дахэу фщӏа, моуэ сыту дэгъуэ хъуа, жаӏэу ӏэгу къытхуеуэ зэрыхъуу, жи, къэзгъэзэжти, жи, зэи сэ мыр сыутӏыпщыну жысӏэурэ сыхэт, жи. Апхуэдэу фӏыуэ фыкъалъагъу цӏыхубэм псомикӏ, абдей сценэм фыщытлъэгъуа нэужьыкӏэ догушхуэ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Тхьэм уигъэпсэу, Езид. Пщӏэ зыхуэтщӏ Акъей Исхьэкъ, ди уэрэджыӏэ лъапӏэ, уи гугъу къытхуэщӏ тӏэкӏу уэрикӏ. Ныщхьэмахуэ щохъу, Баязит. Ныщхьэмахуэ щохъу, Баязит, япэ дыдэ. Ар жысӏэну сыхуейщ, ныщхьэбэ ӏуэху гугъу дыдэ сысейщ си гугъэмкӏэ. Фатимэрэ Ахьмэдрэ я адыгэбзэр егъэлеяуэ дахэ мэуэршэр тӏури мэпсалъэ. Адэкӏэ зыкъэбгъэзэжмэ Тыркум уэрэ Умаррэ, сэ фи яку сыкъынауэ гугъу сехьынущ ныщхьэбэ Алыхьым гущӏэгъу къысхуищӏ. Аращи, сэри Акъхэ сащыщ, Исхьэкъ Узуняйлэ жыхуаӏэ адыгэ щӏыналъэм сыкъыщыхъуащ, Истамбул сыщопсэу. Куэд щӏауэ урысыбзэкӏэ ведущий жаӏэр, ауэ жысӏэн ар адыгэбзэкӏэ программ къызогъэкӏуэкӏ, утыку ситщ. Адыгэхэм ейри, тыркухэм ейри къызогъэкӏуэкӏ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Тыркум щыпсэу адыгэм программ закъуэр къебгъэкӏуэкӏмэ, уи фӏэщ ахъшэ къэдмыхьыф. Абы щхьэкӏэ тыркухэми садолажьэ. Итӏанэ гъэмахуэм мазитӏ мазихкӏэ зы кхъухьышхуэ сыщолажьэ абы entertainment жыхуаӏэм ведущий уэрэд жызоӏэ икӏи программ къызогъэкӏуэкӏ. Аращ Истамбул сыдэс, лъэпкъым сыхуолажьэ, хэкум сокӏуэ сыкъокӏуэж, зэзэмызэ уэрэди ӏейуэ сыкъэкӏащ, куэд щӏауэ сыкӏуэжам. Мис мыпхуэдэ ӏуэхухэм я ужь ситщ, Баязит. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, си къуэш, фӏы ӏейщ, фӏы ӏей. Зиусхьэн Уэтей Умар, ди лъэпкъ лэжьакӏуэ, адыгэм щхьа и псэ телъу лажьэ, уи гугъу къытхуэщӏ тӏэкӏу зыкъэдгъэцӏыху. Сэ Тыркум Узуняйлэ Хьэтӏохъущыкъуеищӏ сыщыщщ, Уэтейхэ сарищӏалэщ сэ. Пэжым ухуейм егъэлеяуэ зыгуэрэшхуэ си щхьэ теухуауэ жысӏэну сыхуиткъым. Цӏыхум си гугъэм нэхъ гугъу езыгъэхьхэм ящыщыр и щхьэ тепсэлъыхьыжыныращ. Итӏанэ сыщытхъужыну апхуэдэу егъэлеяуэ зыгуэри схэлъым. Зыгуэр егъэлеяуэ схэлъмэ, а зыр си лъэпкъыр къызтренэж, щреӏэж, сэ сщӏэрэ тӏэкӏу зреужь жиӏэу апхуэдэу гукъеуэ сиӏэуэ, апхуэдэу сызэрыпсэуращ ар къысхэзылъхьа адыгэ лъэпкъым сызэрыщыщымкӏэ срогушхуэ, сропае. Ар жысӏащ, абы пэмыщӏ сэ си ӏуэху лэжьыгъэр мис мыбы пэж хъулӏахэм хуэдэу уэрэдым е театрым адрейм мыдрейм ехьэлӏам сэ унэлъащӏэ сощӏ, ӏэщӏыб къэралыгъуэхэм изогъашэ, аращ сызытелэжьыхьыр. Дэгъуэ ӏэнтӏэ, ауэ псоми уэрэд жытӏэм дауэ хъуну, моткӏэ уэри ахуэдэу абы иужь апхуэдэу зэрыхъунур. Егъэлеяуэ ӏэщӏагъэ гъуэзэджэ уиӏэщ тӏэ. Мыбдеж Фатимэ. Аращ, аращ, Фатимэ. Ди хьэщӏэхэм псоми фхуэгъэза зы упщӏэ сиӏэт. Япэщӏыкӏэ Фатимэ жызоӏэри, Фатимэ и дежкӏэ зызогъазэ. Фатимэ, хабзэ жиӏэракъым, адыгэ жи. Сыт адыгэ хабзэ жиӏэм къыщыдгъэсэбэпынур сыт хуэдэ зэманхэра? Тхьэм уигъэпсэу, егъэлеяуэ упщӏэ купщӏафӏэщ, упщӏэ телъыджэщ къызэптар. Адыгэ хабзэр ар зы махуэкъым, ар махуитӏкъым, ар игъащӏэ псокӏэ къыбдекӏуэкӏын хуейуэ хабзэ дахэщ. Фи фӏэщ хъун-тӏэ псоми зыфхузогъазэри вжызоӏэ. Хамэ лъэпкъхэр згъэикӏыуракъым, ауэ хамэ лъэпкъхэм я гуфӏэгъуэ е я ӏуэхугъуэ сыхыхьа нэужькӏэ сэ сытым дежи жызоӏэ, сыту фӏыщэ сэ сызэрыадыгэр жызоӏэ, сыту фӏыщэ сэ си хабзэ дахэр жызоӏэ. Адыгэ хабзэр зыми пэпщӏ мыхъун хуэдэ телъыджэщ. Ар сытми ехьэлӏащ. Дунейм утетыну, уритетыну, уризекӏуэну, сыт и лъэныкъуэкӏи уи ӏуэхур дигъэкӏыну апхуэдэ хабзэ дахэщ. Куэд къызэщӏеубыдэ абы. Нэхъыжьым пщӏэ хуэщӏын хуеймэ, нэхъыщӏэр ущиин хуеймэ. Утыкум уеблэмэ дыщиткӏи а хабзэ дыдэр зетхьэу, а хабзэ дыдэр къыддекӏуэкӏыу апхуэдэщ, Байзэт. Сэ сызэреплъымкӏэ а хабзэр уи унагъуэ илъын хуей. Ди щӏэблэм хабзэ яхэлъыжкъым, жари куэдыр мэтхьэусыхэ, ауэ а хабзэр къыщежьэн хуейр унагъуэращ. Уи унагъуэм хабзэ имылъмэ, бзыпхъэ имылъмэ, бзэр умыщӏэжмэ, уэ къыпщӏэхъуэ сабийм ар зэи къищтэнукъым. Сэ куэдрэ согъунэху, Байзэт, ди бынхэм адыгэбзэ ящӏэкъым, хабзэ ящӏэкъым, жари. Унагъуэм илъу щытмэ, бынми ар къищтэнущ. Сэ зы цӏыхушхуэ гуэрым жиӏауэ щытауэ, сытым дежи ар сфӏэфӏ дыдэу къызогъэсэбэп. Уэ уи сабийр бгъэсэн хуейкъым, жи. Уэ а хабзэр пхэлъмэ, уэ а бзэр пӏурылъмэ, ар къыбдэплъеинурэ уэ пхуэдэ дыдэ хъунущ, жери сэ абыкӏэ сыарэзы дыдэщ. Пэж дыдэм, пэж дыдэм жыпӏэр. Уэ пхэлъыращ уи бынми къищтэнур, а укъэзылъагъуми къищтэнур, идэнур Нтӏэ, аращ. уи щхьэр, Нтӏэ, уи щхьэр а упщӏэ гъасэ, дыдэмкӏэ, жиӏащ. Ахьмэд. Уи щхьэр бгъэсауэ, уи сабийр уэ уи хабзэр зепхьэу илъагъумэ, уэ уи бзэр пӏурылъу илъагъумэ, уэ къыбдэплъеинурэ уэ пхуэдэ дыдэ хъунущ. Ахъумэ, егъэджакӏуэм пэщӏэбгъакъуэу си быныр хабзэ егъащӏэ, адыгэбзэ егъащӏэ жыпӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Унагъуэра къыщежьэн хуейр псорикӏи. Сэ апхуэдэу къызолъытэ, Байзэт. Уей, пэж дыдэм, пэж дыдэуэ. Абы илъагъуращ психологхэм жаӏэр, быныр фыгъэсэну фыхуемыжьэ, жи, фэ езыр фызэрыщытым хуэдэу ар хъунущ, жери, абдей Пэж а уэ жыпӏэр дыдэ. дахэ цӏыкӏуу тохуэ лъагъурэ. Уэ пхэлъыр абы къищтэнущи, абы мор щӏы, мыр щӏы жыпӏэ нэхърэ уэ ар блэжьым, уэ ар пщӏэуэ щытым, абы ар ищӏэнущ жыхуэпӏэщ. Араӏэ. Пэж дыдэщ, пэж дыдэщ, ара. Ахьмэд, дынодаӏуэ упщӏэ дыдэмкӏэ сыт къыджепӏэнт абы теухуауэ? Упсэу, Байзэт, Фатимэ жиӏам занщӏэу къыпысщэну сызыхуейр плъагъурэ? Фатимэ и адыгагъэм къыдэкӏуэу занщӏэу хабзэмрэ бзэмрэ зэгъусэу къипсэлъащ. Хабзэмрэ бзэмрэ зэгъусэу куэдрэ дытопсэлъыхь. ӏэмал имыӏэу хабзэмрэ бзэмрэ лъэпкъым и дамитӏщ, жи. Ар ауэдэу щыжытӏэкӏэ, абы мыхьэнэ иӏэр къыпхуэпщытэнукъым, псалъэкӏэ къыпхуэӏуэтэнукъым ар. Дамитӏым я зыр ныкъуэ хъууэ щытмэ, дамэ лъэныкъуэкӏэ къыпхуэлъэтыхьынукъым. Тӏури птемытмэ, къыпхуэнэжаи щыӏэкъым. Аращи, хабзэмрэ бзэмрэщ лъэпкъыр зыӏэтынур. Лъэпкъыр адыгэ хабзэм дызэхуэныкъуэр сыт жыпӏэу щытмэ, нобэрей дунейкӏи, пщэдейрей махуэ къэкӏуэнумкӏи, блэкӏамкӏи, псомкӏи уеплъу щытмэ, хабзэм уэ езым лъэпкъым уи дуней зыхэщӏэкӏэр къыбгурегъаӏуэ. Уэ езым лъэпкъым къыбдэгъуэгурыкӏуэ уи псэукӏэр къызэрыпщытэну уи хабзэр умыщӏу щытмэ, уэ дунейм узэрытетын хуей щӏыкӏэр фӏыуэ езым къыбгурыӏуэнукъым. Уэ езым дунейм укъызэрыдекӏуэкӏыну щӏыкӏэр уэ езым фӏыуэ умыщӏу щытмэ, уи быным дауэдэу зэрызыхалъхьэнур? Уи щӏэблэм дауэдэу зэрызыхалъхьэнур? Итӏанэ, мис мыр жысӏэну сыхуейт, языныкъуэхэм дей мо щапхъэм псори гурыӏуэгъуэ пщищӏу щытщ, зы щапхъэ. тэмэмым, зы щапхъэ тэрэзым псори и пӏэ ирегъэув. Псалъэм папщӏэ, адыгэбзэри адыгэ хабзэри къэдмыгъэсэбэпу щытмэ, мыхьэнэ иӏэкъымэ. Мы иджыпсту дызэрызэпсалъэ, мис мы жып телефон тӏыгъхэр. Мы телефонымкӏэ дымыпсалъэу щытмэ, мыбы зыри мыхьэнэ иӏэкъым. Ауэ хьэпшып кунэфу щӏыпӏэ дей телъынура дризэмыпсалъэмэ. Мы телефоным и къарур мис иджысту псоми долъагъу, мы эфир къызэвгъэпэщам и фӏыгъэкӏэ дэнэ щӏыпӏэкӏэ щыӏэ, хамэ къэралым щыӏэ, къэрал зэмыщхьэм щыӏэхэр дызэролъагъу. Аращи, абы ещхьыркъабзэу телефоныр къыщыбгъэсэбэпым дей и сэбэпынагъым куэд узыпещӏэ. Хабзэмрэ бзэмрэ къыщыбгъэсэбэпым дей, уи анэдэлъхубзэм ущрипсалъэм дей, дэ ди нобэрей гъащӏэм къэсауэ адыгэ хабзэ къыддэгъуэгурыкӏуэр къыщыдгъэсэбэпым дей, мис абы и къарумрэ абы и мыхьэнэмрэ псоми къыдгурыӏуэнущ. Къыдгурыӏуэ къудей мыхъуу, и фӏыгъуэ дэтхэнэ зыми къыдэкӏынущ. Пэж дыдэм, пэж дыдэ. Итӏанэ, лъагъурэ, нетӏэ Фатимэ, ар псори зыр зым зыпыщӏащ, зэрыфщӏэси, зэрытщӏэ. Хабзэ щыжыпӏэкӏэ бзэр апхуэдэӏэ. Бзэр тебзэщи, хабзэр абы и щӏэбзэщи. Мыткӏэ адыгэ жыдоӏэ, адыгагъэ жыдоӏэ. Адыгагъэм хохьэ цӏыхугъэ, щэн, ӏэдэб, нэмыс, къухьэн, ӏулыдж, шынэ, укӏытэ, щыпкъагъэ, напэ, тхьэ, лӏыгъэ, хэкум, цӏыхум яхуиӏэ ӏуэхущӏафэ, гущӏэгъу, псапэ, зэхэщӏыкӏ, цӏыху хэтыкӏэ, цӏыху хэтыкӏэ мардэ, блэкӏамрэ къэкӏуэнумрэ зэрахущытыр, нтӏэ, бынунагъуэ, лъэпкъ гупсысэкӏэ, лъэпкъ гупсысэкӏэ жыхуиӏэхэр зэхуэхьэсыжауэ, нэмыс жыхуиӏэр цӏыху къэс гъэсэныгъэ ӏэдэбу хэлъырщ, къухьэн жиӏэмэ, цӏыху къэс и щхьэм пщӏэуэ хуищӏыжырщ, адрейхэми яхуиӏэрщ, ӏулыдж жиӏэмэ, цӏыхум и нэгум укӏытэу, джылу илъырщ, и напэр зэрихъумэжыфырщ. Мыхэр псори зэпхащ, зыр зым адрейр хэщӏауэ. Хабзэр абы пытыжу, сэ сщӏэрэ мыгъуэ. Модкӏэ бзэри араси, жыхуэфӏахэм къытохьэжри, Тхьэм ахуэдурэ дыщигъэт, ахуэдурэ дигъэпсэу, ауэ дрогузавэ, зыгуэрхэр кэм мэхъу, зыгуэрхэр тӏэщӏохури, абы дрогузавэ. Сэ иджырикӏ адрей ди хьэщӏэхэм а упщӏэ дыдэмкӏэ я гупсысэхэр къэсщӏэну сыхуейт, ди нэтын еплъхэм ахэр зыхезгъэхыну сыхуейти, Исхьэкъ, Дынодаӏуэ, къыджыӏуэт зэ уэ уи гупсысэхэр, си къуэш. Япэ дыдэ Ахьмэдрэ Фатимэрэ пщэдджыжь псэлъауэ сэ седэӏуа сэрэ. Дыщэм хуэдэу мэпсалъэхэ, я адыгэбзэр сэ зэрыцӏыхурэ егъэлеяуэ дахэси, апхуэдизкӏэ дахэу содаӏуэри, апхуэдизкӏэ Тхьэр арэзы къыфхухъу. Аращи, ди адыгэм зы псалъэжь иӏэщ, бзэ зимыӏэм хабзэ иӏэм жаӏэр. Аращи, бзэмрэ хабзэмрэ Ахьмэд жиӏауэ зы бзум и дамэхэм ещхьу зэрызмыс дамэ мэхъур. Зыр имыӏэмэ лъэтэфынукъым. Ди адэшхуэхэм, ди анэшхуэхэм, ди анэхэм, ди нанэхэм дагъэщӏар адыгагъэр япэ дыдэ цӏыхугъэщ жаӏэ. Аращи, дэ ди цӏыхугъэр сыт щыгъуэ зетхьэми дызэрыадыгэр дыцӏыхуу, тэджыкӏэ, тӏысыкӏэ, щытыкӏэ, дэнкӏэ укӏуэми, узэрыадыгэр къебгъащӏэмэ, аращ хабзэр сэркӏэ. Псалъэм папщӏэ, сэ иджы Тыркум щыпсэу адыгэхэм сымыкӏуа къалэ къэзгъэнаӏым фестивалти, программти, концертти. А сыкӏуахэм ди жагъуэси куэдым мис, псалъэм папщӏэ, тхьэмахуитӏ ипэ Самсун сыщыӏа Самсун къалэ, Тыркум нэхъ, Тырку щӏыналъэм адыгэ къуажэу нэхъыбэ дыдэ абыкӏэ щыӏэс. Араси бзэкӏэ сыткӏэ зыри ящӏэж мыгъуэм ди жагъуэси, бзэр яухащ. Араси бзэр зэраухам елъытауи, зэзэмызэ хабзэмкӏэ соплъри, хабзэри яухащ. Абы щхьэкӏэ мащӏэ тӏэкӏу къытхуэнащ. Абы и гу лъызотэ, кӏуэхукӏэ ди бзэри доухыжыр Тыркум щыпсэу адыгэхэм. Зэзэмызэ сызыхыхьа унагъуэхэм яжызоӏэ анэ-адэхэм. Псалъэм папщӏэ, фи сабийр бзэ имыщӏэми жызоӏэ, хабзэ тӏэкӏу евгъащӏэ. Зы щӏыпӏэ щӏыхьамэ, адыгэ хуэдэу щытыну, и тӏысыкӏэр, и тэджыкӏэр зыхуэсакъыну, ӏэдэб жыхуэпӏам хуэдэу ӏэдэбу щытыну. Ам фхуэсакъ зи мыхъуми жызоӏэ. Бзэр ди жагъуэси кӏуэдами, а адыгэ щытыкӏэр тӏэкӏу евгъащӏэ анэ-адэхэм солъаӏуэ, сахнэм сытету яжызоӏэ. Иджы псалъэм папщӏэ нэгъуэщӏ къалэхэм дыщыкӏуами, абы уэ дэнэ ущыщ, уэ ухэт жаӏэ къызоупщӏхьэ. Тӏэкӏу ахэм щӏыхь яхуэсщӏа нэужь, тӏэкӏу садэнщӏэн дыуэршэра нэужь, уэ зи Тыркум уарещхькъым, жари къызжаӏэр. Сэ сыадыгэщ жызоӏэ, сы-Тыркум жызори яжызоӏэ, я гуапэ мэхъур, мис мыпхуэдэу, мыпхуэдэу. Араси, хабзэр зетхьэу, адыгэ хуэдэу дыщытмэ, мис аращ цӏыхухэм къащӏэнури, адрей цӏыхухэм, адрей цӏыхухэм я хабзэм демыщхьын щхьэкӏэ ди хабзэр зетхьэжын хуейщ, Бейазыт. Упсэу, упсэу. Щӏэныгъэлӏым зым аращ жиӏэр, адыгэ хуэдэу фымыпсэу, жи, адыгэу фыпсэу, жи. Араси, адыгэ хуэдэу мыхъуу, адыгэу дыпсэу. Аращ мысыр. Умар, уэ иужь укъизгъэнащ, мыткӏэ уэрэ сэрэ тӏэкӏу нэхъ бысым хуэдэу дыщытщи, уи гупсысэр къыджыӏуэт мыбы теухуауэ, хабзэм теухуауэ, сыт зыӏисыр, дауэ, дэнэ къэдгъэсэбэпын хуейр? Уэри бысым жыпӏэри къызыщӏэпхъуэжа икӏэ дыдэм сыкъибна жызори сэри. Пэжым ухуейм жаӏэныпхъэр псори жаӏэри пщӏэрэ, сэри икӏэм жаӏахэм зыгуэрхэр къыхэсхыурэ къэзупсэлъыжын фӏэкӏа зы къысхуэмынэ пэжым хуейм. Дунейм иджы хабзэ жыпӏэмэ, хабзэ зиӏэ лъэпкъ, хабзэ зимыӏэ лъэпкъ жари ди лӏыжьхэр псалъэу щытащ пщӏэрэ, мис мис а японхэр сытхэр, самурайхэр сытхэр, а фильмхэр къыщагъэлъагъуэм ди лӏыжьхэр тӏысти, еплъыт, еплъыт, мыбы мыхэми хабзэ яхэлъщ жаӏэу щытащ пщӏэрэ. Хабзэ яхэлъым къикӏыр пщӏэрэ, цӏыхухэм я зэхущытыкӏэр, Моуэ къэзыуфыхьа дунейм зэхущытыкӏэр сэ щӏэрэ? А зэхущытыкӏэу хъуари псори утыкум кърагъэхьэуэ зы формэ гуэрэс. Иджы ар хабзэр илъэс мин бжагъэхэм къыкӏуэцӏрыкӏыу зыгуэрэси, абы пщӏэнтӏэпсу, абы лъыуэ, абы сэ щӏэрэ, абы хагъэкӏуэдар адыгэм абы ирагъэхъылӏам сытым моуэ ущегупсысыжу пщӏэрэ, моуэ ӏэщӏыб уи щӏыбагъ хуэбгъэзэжыну зыгуэрэӏымэ. Ар ди менталитетыр къигъэлъагъуэу зыгуэрэс, ар ди псэукӏэр, ди еплъыкӏэр, дэтхэнэ зы ӏуэхуми ди екӏуэлӏэкӏэр къигъэлъагъуэу зыгуэрэс. Сытми, дунейри тӏэкӏу зехъуэж, зыгуэр щихъуэжкӏэ зыгуэри пхъуэжын хуейс, пэжым хуейм. Ау псори сохъуэж жыпӏэу зыри пкъуэмылъыжу, зыри пхэмылъыжуэ ущытын щыӏэкъым. Мыбы нэхъ хьэлъэуэ псалъэхэм зыр егъащӏэм хабзэншагъэ жари аращ жаӏэу щытар. Цӏыхур нобэм сыкъыздэсым сэ цӏыху лъэпкъ куэдым сахохьэ, къэралыгъуэ куэдым сокӏуэ сыкъокӏуэжри, дащыхыхьэкӏэ пэжым хуейм адыгэ дызыхуэзам хуэдэу едгъэлъагъу хуэдэу мо егъэлеяуэ дымыгъэлъагъуэу щытми, зы адыгэ хьэл-щэн сыт хуэдизми тхэлъщи, рефлекс хуэдэуэ пщӏэрэ, дыкъотэдж, дотӏысыж, ди щӏэупщӏэкӏэр, ди тӏысыкӏэр, сэ щӏэрэ, ди псэлъэкӏэр псори абы зрегъэзахуэри, мис Исхьэкъ жиӏауэ, уэ ухэт, уэ усыт жари, зыгуэрхэр къоупщӏыр, ар къыщоупщӏкӏэ узиӏисыр, укъыздикӏар, ухэтми, усытми, ахэр яжыбоӏыфыр, яфӏэгъэщӏэгъуэну уэ къоплъыр, пэжым хуейм. Сытми, хабзэ жыхуэпӏэр нобэ адыгагъэм и принципхэм къыхэкӏыуэ зыгуэрхэр лъапэкӏэ узыхыхьам напэкӏэ укъыхигъэжыхуэ зы псэукӏэ, зы еплъыкӏэс. Ар папщӏэ ӏэмал зэриӏэкӏэ дэ дкъуэлъын хуейщ, дэ тхэлъын хуейщ, дэ зэрытхэлъым хуэдэуэ нэгъуэщӏхэми щапхъэ дахуэхъуу ядгъэлъэгъуфын хуейуэ аращ. Упсэу, Умар, уэ езыр хьэщӏэщхэми ущӏэсащ, хьэщӏэщ хъыбарми ущогъуазэ. Ныбжь уимыӏэ щхьэкӏэ абы уахьауэ къыщӏокӏ. Мыпхуэдэу жеӏэр, къэбублэр хабзэщ. Дауэ ар къызэрыдгурыӏуэн хуейр? Нтӏэ, сэ зыгуэрым дей къыщызублэмэ, ар хабзэ хъуну? Пэжщ, хабзэр гъащӏэм къыхокӏыр, ауэ къэбублэр хабзэщ жиӏа нэужь, дауэ ар къызэрыдгурыӏуэн? Уэри тӏэкӏу сынасыпыфӏэти, Хьэтӏохъущыкъуеижьым къуажэм сыкъыщыхъуа, къуажэм сыдэсас, мо илъэс тӏощӏрэ тхурэм сынэсыхункӏэ лӏыжьхэр, нэхъыжьхэр диӏэу щытас. Ахэм сэ щӏэрэ щыткӏэлъыкӏуэкӏэ сыткӏэ сэ щӏэрэ щхьэгъэрытууэ зыгуэрхэр къахуэсхьу, сэ щӏэрэ яхуэзышийу, жагъуагъэм дыкъуэту зыгуэрхэр тлъэгъуащ, хьэщӏэщу, хьэщӏэщ дыдэ жысӏэфынум, ауэ ипэрейм хуэдэу ди адэ, ди адэшхуэхэм къызэраӏуатэу, ауэ зыгуэрхэр яхэслъэгъуащ. А жыхуэпӏэри къэублэр хабзэщ, ауэ къэублэр хэт щхьэж езым фӏэфӏ, езым и ӏуэху къиублэрам ар зи гугъу ящӏыр. Ар цӏыхуу хъуам псоми зэдаугуэшууэ, езыхэм псоми я зэхуэдэуэ, псоми яфӏэфӏу зыгуэрэс. Псалъэм папщӏэ, мис зыщӏыпӏэ докӏуэри, нэхъ тыншыпӏэр, нэхъ дэгъуэ дыдэр, нэхъ щӏыпӏэфӏыр дэ къытхихым, нэгъуэщӏым хуэдгъэфащэу, хуэдгъэкӏуатэурэ, езыми зыгуэрэ къыпхуигъэкӏуатэурэ, и кум и кужым зыгуэрэ къыбогъуэтри, зыгуэрэ къыбоублэ. Мо напэ уиӏэуэ, мис ӏэдэб жыпӏай, нэмыс жыпӏай, мис а принципхэр хэлъу адыгагъэм къекӏууэ къэбублэращ абы хабзэ хъур, хабзэу плъытэрэ фӏэкӏа. Сэ си щхьэж зыгуэрэ си ӏуэху къокӏу жысӏэуэ, ар къэзублэуэ, сэ щӏэрэ мыфэмыцу зыгуэрэхэр хабзэ жытӏэу къыхэтлъэфэнраӏым сэ слъэгъуар. Адыгагъэм къекӏукъым мыр, жаӏэти, занщӏэу къэувт а лӏыжьхэр. Фӏагъэр, и дахагъэр, ӏейуэ дызэрыхуэныкъуэр мы къыжыфӏахэм ар къыщу сэ къызолъагъур. Ауэ Иджырикӏи дотхьэусыхэ, ди хабзэр яхэлъыжӏэ, мес Исхьэкъ къыжиӏащ Самсун лъэныкъуэмкӏэ мохуэдэщ жиӏэри. Езы хэку дыдэмикӏ ар зыӏэщӏэху сэ сщӏэ ӏейуэ къысфӏэмыӏуэху. Псом хуэмыдэу щӏалэгъуалэр, нтӏэ ныбжьыщӏэр къимыщтэу щытым, ауэ къыпщӏэнар къэбгъэнар дауэ лъэпкъыр зэрыпсэунур? Аращи, щӏалэгъуалэм мыр дауэ жысӏэн, яхумейуэ ара? Хьэмэрэ сыт щӏалэгъуалэр мыдэ ди хабзэм тӏэкӏу пэӏэщӏэу, псори мыхъуми зыкъомыр пэӏэщӏэу, яӏэпыхуу, яӏэпыхуурэ макӏуэр. Ярэби жызоӏэ, мыпхуэдэу къащыхъуу пӏэрэ? Псалъэм папщӏэ, нэхъыжь къыщыбгъэдыхьэм къэтэджын хуейщ. Нэхъыжьым и гъуэгу зэпомыупщӏ. Мор щомытӏагъэ, модрейр жомыӏэ, емыкӏущ. Нэгъуэщӏ ӏэджи жытӏэфынущ абы теухуауэ. Мыпхуэдэу мис мыхэм дэкъузауэ къащыхъуу арауэ пӏэрэ? Хьэмэрэ, уей, дэ мы ди адыгэ хабзэр мы фэ жыхуэфӏэр дэ къыдэмыкӏуну нобэрей зэманым, сыт мыхуэдизу мы къомым жыӏэу, сыту пӏэрэ мыр къызыхэкӏыр? Щӏалэгъуалэм хабзэр дэ тхуэдэу ӏейуэ фӏыуэ ямылъагъуу, дэ тхуэдэу ӏейуэ дрикӏуасэрэ жамыӏэу, Щӏыщытыр сыт, Фатимэ? Удекӏэ сынокӏуэ сэ иджырикӏи. Сыт къыджепӏэн абы теухуауэ? Упсэу, Баязит, нетӏэ дызытепсэлъыхьа ӏуэхугъуэми тӏэкӏу къыпысщэну сыхуейт. Зэманым декӏур лӏыфӏщ, жаӏэ. Апхуэдэ дыдэу къебгъажьэри хабзэщ, жаӏэ. Ауэ дэ фӏыгъуэшхуэ диӏэ, зыми ямыӏэ фӏыгъуэшхуэ, адыгэ хабзэ, хабзэ диӏэщи, дапхуэдэу зэманым зимыхъуэжами, дапхуэдэу дэнэ лъэныкъуэкӏэ абы димышами, а купщӏэр, хабзэр зыщыгъэгъупщэн хуейкъым япэрауэ. Иджыри зэ тезгъэзэжу жысӏэну сыхуейт, псори къыщежьэр адэ-анэм деж, Баязит. Псори къыщежьэр унагъуэращ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэ сэ щӏыжысӏэм щхьэусыгъуэ иӏэщ. Сэ сабий цӏыкӏухэр адыгэбзэкӏэ театр ӏэщӏагъэр къэзгъэсэбэпурэ садэлэжьауэ щытащ. Нтӏэ, адэ-анэ щыӏэщ. Сыт адыгэбзэ ди сабийм зэритщӏынур? Зыкӏи хуейкъым, зыкӏи хуэныкъуэкъым жызыӏэ. Ар Я акъылыр хунэскъымэ, я дэ ди ди адыгэ хабзэр зиӏисыр къагурыӏуэкъым нэсу. Анэдэлъхубзэ жыхуиӏэр зиӏисыр ящӏэкъым. Сэ яжызоӏэ, дэ ди хабзэр дэ дымыхъумэжмэ, дэ ди бзэр дэ дымыхъумэжмэ, хамэ къакӏуэ икӏи ихъумэнукъым икӏи зригъэщӏэнукъым жызори, щӏалэгъуалэми аращ щыуагъэр щӏащӏэр. Унагъуэм деж псори къыщежьэр. Ар сэ нэгъуэщӏу, нэгъуэщӏ зэи си фӏэщ хъунукъым. Унагъуэм адэ-анэм ар къыпхалъхьауэ щытмэ, ӏэмал имыӏэу щӏалэгъуалэми ар хэлъыну къызолъытэ, Баязит. Ахьмэд сыт къыджепӏэнт абы теухуауэ, щӏалэгъуалэм теухуауэ? Мыращ нэхъ гузэвэгъуэу, нэхъ дызыгъэгумэщӏу диӏэр пэж дыдэу. Иджыпсту лъагъурэ Фатимэ жиӏахэми зыгуэрхэр хэплъхьэфынущ, псалъэм папщӏэ, мис иджы Тыркум дэ апхуэдэ къэпсу куэд дрохьэлӏэ. Тӏэ, дауи, Тыркуращ иджы нэхъ цӏыху адыгэ нэхъыбэ здэщыӏари, нэхъ хэшыпсыхьыжрикӏ. Мыпхуэдэу пщӏэрэ, уэршэрышхуэ ящӏу нэхъыжьхэм, сэ нэхърэ фӏыуэ нэхъыжьхэм дахэсу, дей къэса нэужь, адыгэбзэкӏэ щӏызодзэ, пщӏэрэ, хабзэм топсэлъыхьри, адыгэбзэкӏэ щӏызодзэри, сэ къызбгъэдэсыр адыгэбзэкӏэ макӏуэ. Абы къыкӏэ тыркубзэр хегъэхьэ. Къекӏуэкӏыу си дей къэсыжа нэужь, тыркубзэ дыдэу си дей къосыжыр. Иджы абы а къопсалъэ жыхуэсӏэхэр мис мы дэ дыздэщыӏэм Анзорей Джылахъстэней жылагъуэм и нэхъыжьхэращи, уи фӏэщ щӏы тыркубзэр тэмэму ямыщӏэ. Иджы мыбы тыркубзэр зрагъэщӏэн хуейуэ, тыркубзэм елэжьын хуейуэ, хэкум дыкъыщина, дыщимыкӏыжыфкӏэ, щыдымыгъэзэжыфкӏэ. Дауэ хъуну, мыбы щыщ благъэ уиӏэн хуейт, мыбы щыщ сэ сщӏэ мыгъуэрэ уадэлэжьэн хуейщ, амыхъу ухэзэгъэну, умыпсэуфыну, уи быныр пшэнущ, ебгъэшэнущ, зэжа модкӏэ къулыкъу пщӏэнущ, абы ухагъэхьэн щхьэкӏэ. Дэ дыщыцӏыкӏу дыдэхэм ди анэхэм ехьи адыгэбзэкӏэ фымыпсалъэ, тыркубзэкӏэ дахэу фыпсалъэу зевгъасэ. Фызэрадыгэр фыкърамыщӏэ, амыхъу ӏуэхум фхагъэхьэнӏэ, мор хъунӏэ, мыр хъунӏэ, ауэ апхуэдэ лъэхъэнэ диӏащ дэ. Мис ахэми къилъхуу пӏэрэ, хьэмэрэ щӏалэгъуалэм я гупсысэр нэгъуэщӏу пӏэрэ, Ахьмэд, дауэ къыпщыхъурэ? Баязыт, упщӏэр гугъущ. Упщӏэми мо нэхъ ӏыхьэ-ӏыхьэу щхьэщыхауэ сытепсэлъыхьыну сыхуейщ. Япэрауэ, Умар декӏэ згъэзэжыну сыхуейт. Умар, нэхъыжьхэм щхьэгъэрыту сащхьэщытащ жыбоӏэ. Нэхъыщӏэфӏу щымытар нэхъыжьыфӏ хъуӏым, жи. Дунейр чэзущ. Упсэу, щыхьэт хэт къепсу техъуар. Упсэущ, Ахьмэд. Исхьэкъ уэра къепса лӏышхуэу? Жысӏам щыхьэт утехъуар. Иджы Умар декӏэ згъазэу къыщӏэздзар сыт? Ныщхьэбэрей ди уэршэрым мис ар занщӏэу щапхъэ щхьэхуэу къыдэкӏуащ. Сэ сыщыщӏалэм щыгъуэ нэхъыжьхэм сащхьэщыту, нэхъыжьхэм срагъусэурэ слъэгъуар сыдей къэса, жери. Дэри дытемыпсэлъыхьами, ауэдэ ӏуэхугъуэм дрихьэлӏауэ къыщӏэкӏынщ. Къыщӏэкӏын мыхъуу, нобэрей махуэм тщӏэӏамэ зи фӏыгъэр дэ ди адэ-анэращ. Адэ-анэм къытхалъхьар, езыхэм къытхалъхьар зы ӏуэхугъуэщ, дэ зыхэтлъхьар нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэщ. Къытхалъхьам хуэдиз дэ зыхэдмылъхьэфамэ, ар дэ ди къуаншагъэщ, къытхалъхьам хуэдиз зыхэтлъхьэфамэ, ар ди захуагъэщ. Иджы нобэрей махуэм хабзэ дыхуэныкъуэ, дыхуэмыныкъуэм дызэрытепсэлъыхьынур дауэдэ щӏыкӏэу. Япэ дыдэрауэ цӏыхум сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ къиӏэту щытми, а ӏуэхугъуэр жыжьэ ӏей пхьын хуейкъым, уи махуэр кӏуа. Пщыхьэщхьэм уекӏуэлӏэжа икӏи уи махуэр зэрыкӏуамрэ а махуэм блэжьа ӏуэхугъуэм къыпхуэсэбэпыну хэтхэр, къыпхуэщхьэпэну хэтхэр, къыпхуэщхьэпэу уи гугъэу, ауэ мыхьэнэ лъэпкъ зимыӏэу хэтхэр пщыхьэщхьэм щхьэщыбгъэкӏын хуейщ. Аращи, дызыхуэмей куэд дыхуэныкъуэ ди гугъэу къыздохьэкӏ гъащӏэм. Мис псалъэм папщӏэ жысӏэнщ, курс валютэ жытӏэн. Валютэ къэзыгъэсэбэп къытхэткъым, ауэ дауэдиз и уасэми тщӏэн хуейуэ къытщохъуж. Ауэдэ щапхъэ куэдӏей къэтхьыфынущ. Интернетымкӏэ дыӏэбэнщи, зыкӏи къэдмыгъэсэбэпыну ӏуэху куэдым ди щхьэр идогъэубыд. Махуэ къэскӏэ пщӏар зыщхьэщыгъэкӏын хуейщ щӏыжысӏэр аращ. Мис мыхуэдэ ӏуэхугъуэр сэ къысхуэсэбэпыну, си гъащӏэм дауэдэ щӏыкӏэу, абы увыпӏэу иубыдынур сыт жыпӏэрэ, уэ узэупщӏыжу щытмэ, къыпхуэсэбэпынур пхъумэу щытмэ, къыпхуэмысэбэпынур лъэныкъуэ ебгъэзу щытмэ, хабзэм тебгъэкӏуэдэн зэман нэхъыбэ къыпхуэнэнущ. Хабзэм щхьэкӏэ бгъэкӏуэд къару нэхъыбэ къыпхуэнэнущ. Иджы мис иджысту ди уэршэрым къыдэкӏуэрэ жыдоӏэ. Адыгэбзэ тщӏэжкъым, адыгэбзэ щыӏэжкъым жыдоӏэ. Адыгэбзэкӏэ доуэршэр дэ иджыпсту. Адыгэбзэ щыӏэщ. Ауэ къэрал нэгъуэщӏым, нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм щыпсэу адыгэхэм адыгэбзэр мащӏэущ зэращӏэжыр жытӏэу щытми, мис ауэдэу къыщӏэкӏын нэхъ пэжыр. Иджы нетӏэ зэрыжысӏащи, щапхъэкӏэ. Сыт ӏуэхугъуэри щапхъэкӏэ зэпкърыхын хуейщ. Псы нэхъ ин дыдэу дунейм тетыр къуршыпсу, ткӏуэпс зырызыххэу, псынэпс цӏыкӏуу къожьэ. Ар ин хъуурэ макӏуэ. Мис мыхуэдэ телемосткӏэ, мис мыхуэдэ уэршэркӏэ, нэгъуэщӏ лъэпкъыгъуэ, нэгъуэщӏ лӏэщӏыгъуэкӏэ зыхэтлъхьэмкӏэ, ӏуэху къетхьэжьэхэмкӏэ нэхъыбэрэ адыгэбзэм тепсэлъыхьын хуейщ, хабзэм тепсэлъыхьын хуейщ. Зы щӏыпӏэ дей псыӏэрышэ гъуэжауэ къэтлъыхъуу щытмэ, мыдей псыр гъужащи, мы псы гъужар къыщӏэкӏыжыну пӏэрэ жытӏэу дыщхьэщыскъым дэ. Псынэр здэкӏуар къыдогъуэт. Аращи, иджыпсту щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ адыгэбзэ къэзымыгъэсэбэпыж адыгэхэм Мыбы я адыгэбзэр кӏуэдыжащи, Тхьэшхуэм зэуэ къахилъхьэжыну пӏэрэ жытӏэу дыщымысу, адыгэбзэр нэхъ мащӏэ здэхъуа щӏыпӏэхэм адыгэбзэр нэхъыбэрэ къыщыгъэсэбэпын хуейщ. Псалъэм папщӏэ, мис иджысту ди уэршэрым къыдэкӏуэу си щхьэ къэкӏауэра, Баязыт? Къыздэфӏыгъмэ, фэ фи ӏуэху еплъыкӏэ. Мы нобэрей гъащӏэм фӏы дыдэу къыхозагъэ. Цӏыхум и нэгу зригъэужьыну щытмэ, къафэ йоплъ, уэрэд йодаӏуэ. Ауэ Къэфакӏуэми уэрэджыӏакӏуэми тӏуми я къалэнри я лэжьыгъэри Згъэпудураӏымэ, ауэ аитӏур зэкӏэ ӏудвгъэхи. Адыгэбзэ зымыщӏэхэр адыгэ уэршэр едвгъэдаӏуэ япэ дыдэрауэ. Уэрэд уедэӏуа щхьэкӏэ адыгэбзэ зэбгъэщӏэфынукъым. Къафэ уеплъа щхьэкӏэ адыгэбзэ зэбгъэщӏэфынукъым. Ауэ утыкум уихьэрэ цӏыху бжыгъэ куэд зыхуэсауэ, адыгэбзэкӏэ ууэршэру, абдей кърихьэлӏахэм зы адыгэбзэ зы псалъэ закъуэ фӏэкӏа щӏэзымыха къыхэмыкӏыу щытми, адыгэбзэр нэхъыбэ хъунущ. Мис, иджысту дытепсэлъыхьащ, Тыркуращ адыгэ нэхъыбэу щыпсэури. Жылагъуэ-жылагъуэкӏэ цӏыху зыхуэдвгъэшэси, мыхуэдурэ уэршэр дывгъэщӏ телемост и мызакъуэу. Уэрэдри хъарзынэщ, къафэри хъарзынэщ, ауэ адыгэ хабзэр щапхъэу къэтхьу, адыгэ хъыбарыжьхэм дыкъытепсэлъыхьу, адыгэбзэкӏэ упсалъэ зэрыхъунур дывгъэгъэлъагъуэ. Гупышхуэ ӏей мыхъуми, гуп мащӏэ-мащӏэурэ, гуп зэдгъэгъэпэщурэ Тыркум дынэвгъакӏуэ. Тыркум къакӏуэурэ хэкумкӏэ къэкӏуэжхэм ауэдэ ӏуэхугъуэ къехъулӏэн щхьэкӏи ящӏэн хуейхэм дытевгъэпсэлъыхь. ӏуэху мыублэм блэ хэсщи, аращи, хабзэр зэрыфӏыр, адыгэбзэр зэрыдахэри псоми дытепсэлъыхьрэ, ар къызэрыдгъэсэбэпыну щӏыкӏэм и ӏэмал гуэр къэдмыгъуэту дызэбгрыкӏыжу щытмэ, ди уэршэрым и мыхьэнэри жыжьэ ӏей нэмысынри хэлъщ. Ауэ хабзэм дыхуэныкъуэ, бзэм дыхуэныкъуэ, дыхуэныкъуэщ, ӏэмал имыӏэу дыхуэныкъуэщ, итӏанэ мыри жыӏыпхъэщ. Пасэрей зэманым щыгъуэ сабийм зы бзэ фӏэтыншыр зригъащӏэу щытмэ нэхъыфӏщ жаӏэу щыта. Иджыпсту наукэкӏэ бзэ нэхъыбэ пщӏэхукӏэ нэхъыфӏщ. Цӏыхум, сабийм нэхъ псынщӏэу зеужь бзэ нэхъыбэ ищӏэхукӏэ. Аращи, абы къикӏмэ, Тыркум щыпсэу ди лъэпкъэгъухэр зыхэс къэралым я тыркубзэмкӏи, къыбдалъхуа анэдэлъхубзэмкӏи упсалъэу щытмэ, абы къикӏкъым уэ нэхъ мыхьэнэншэ уищӏыну. Абы уи зэфӏэкӏыр нэхъ ин ищӏынуращ, абы сабийм нэхъыфӏу зригъэужьынуращ. Абы ещхьыркъабзэу дэ дызыхэс мы ди къэралым урысыбзэ дымыщӏэу щытым дэри ӏуэху тхуэщӏэнукъым, лэжьапӏэ дыувыфынукъым, цӏыхум дахыхьэфынукъым. Ауэ абы къикӏкъым адыгэбзэ тщӏэн хуэмейуэ. Дэтхэнэ адыгэ сыт хуэдэ къэралым щыпсэуми я къэралыбзэм нэмыщӏкӏэ адыгэбзэри и гъусэу зрагъащӏэу щытмэ, сабийм нэхъ псынщӏэу зиужьынущ. Ар наукэра жызыӏэр. Ар сэ си закъуэ жысӏэкъым. Наукэм жеӏэ, сабийм бзэ нэхъыбэ зэгъусэу зригъэщӏэхукӏэ и акъылыр нэхъыфӏу егъэлажьэ, жери. Мис ахэр зымыщӏэр нэхъыбэщ. Узытепсэлъыхьын куэд щыӏэщ, ӏуэхугъуэ куэд щыӏэщ. Аращи, хабзэм и мыхьэнэхэм, хабзэр къызэрыбгъэлэжьэну щӏыкӏэхэм, мыр тыншу щытамэ, зэуэ дэӏэбэнти къэтщтэнт, ауэ мыр тыншкъымэ. Зэманым зихъуэжыхукӏэ, лъэпкъ нэхъ цӏыкӏухэр нэхъ гугъу дохь. Зэманым и зэхъуэкӏыныгъэр инщ, лъэпкъыр цӏыкӏущ. Аращи, дэ хуэдэ лъэпкъ цӏыкӏухэр ди щхьэ дегугъужын хуейщ. Мызэ-мытӏэу Фатимэ и уэршэрми къыхигъэщащ. Дэ ди щхьэ ӏуэху зедмыхьэмэ къакӏуэу дэ ди ӏуэхур зыми дихынукъым. Дэ ди хабзэр дэ зедмыхьэжмэ къакӏуэу зыми тхузэрихьэнукъым. Дэ ди бзэр дэ ди сабийхэм дэ езым хэдмыхьэмэ, хамэм къакӏуэу ар зригъэщӏэнукъым. Итӏанэ псом и щхьэжращи, адыгагъэ тхэмылъмэ, адыгэбзэ тӏурымылъмэ, адрей лъэпкъыгъуэхэм дызыӏисыр дауэдэ щӏыкӏэу дыкъызэращӏэнур? Дэ езым дауэдэу зыкъызэрытщӏэжынур? Адыгэбзэ тӏурымылъмэ дыхэт? Умыадыгэжу щытмэ ухэт? Умыадыгэжмэ абы къикӏым нэгъуэщӏ лъэпкъ ухъуауэ. Умыадыгэжмэ уэ уи лъэпкъыр пфӏэкӏуэдауэра хъумэ нэгъуэщӏ къэбгъуэтауэраӏым абы къикӏыр. Мис ауэдурэ ӏуэхугъуэр нэхъ къыпкърыхьэн щхьэкӏэ, нэхъ уи фӏэщ хъун щхьэкӏэ, нэхъ пхъашэуи, нэхъ гуащӏэуи ущытепсэлъыхьын ӏуэхугъуэхэр къыщӏэкӏынщ, дыхуэныкъуэу къыщӏэкӏынщ. Псори цым и кӏуапӏэ защӏэкӏэ ӏуэхугъуэ къэс цӏыхум я акъылым, я гупсысэм нэсын щхьэкӏэ цым и кӏуапӏэ защӏэкӏэ зыпкърыхаурэ, зыпкърыхаурэ зэманым уи щхьэм, уи лъэпкъым, уи бзэм тебгъэкӏуэдэну зэман щхьэхуэ къыхухэпхыурэ укъыдэгъуэгурыкӏуэу щытмэ, зыбужьыжынуращ. Зыдужьыжынущ Тхьэм жиӏэм. Илъэс мин бжыгъэкӏэ журтхэм я бзэри ящӏаӏым, я къэралыгъуэри ящӏаӏым, ауэ я бзэр яфӏэкӏуэдаӏым, яхъумащ. Дэ къэралыбзэкӏэ дытхэну дэ хэкум дыщыхуитщ. Иджыпсту Тыркуми ауэдэ хуитыныгъэ щыӏэщ. Аращи, дэ диӏэ зыхунэс, дэ езым тхъумэжахэми, къэрал дыщыпсэухэм хуитыныгъэ къыдитхэри псори зыхэтлъхьэу дытелэжьэн хуейщ. Узэгугъур къогугъуж, жи, дызэгугъужу щытмэ, дытелажьэу щытмэ, ди фӏыгъуэ ди щӏэблэм къалъысынущ. Сэ ара си еплъыкӏэр. Упсэу, упсэу, уэри мыхьэнэшхуэ зиӏэ гуэрхэр къыджыпӏам, уэрикӏ Фатимекӏ Тхьэразэ къыпхухъу. Итӏанэ мыбдежым къабыл къэстхъэну уэ жыпӏахэм къэбупсэлъу утепсэлъыхьу къэмынэу ар гъэлэжьэн хуейщ. Ар нетӏэ сэ къыжысӏами, адыгэ хуэдэу фымыпсэу, адыгэу фыпсэу жыхуиӏэр абыи аращ къигъэлъагъуэри. Ахуэдэу дыгугъэнщ, уэри тӏэкӏу зыгуэрхэр чэму тлъагъумикӏ дыгугъэнум, ӏэмал имыӏэу. Си анэ, си адэм сигъэщӏаӏым бзэр еджэкӏэ тхэкӏэ щыӏэу тщӏэхэрам. Сэ мис университетым сыщӏэс, кхъыӏэ ди нэхъыжь, сыдей къещӏ. Сымцӏыхуххэу зыгуэрхэм си цӏэ жраӏауэ, интернеткӏэ сыт сщӏэфын жери. Уи фӏэщ щӏы интернет къудейкӏэ мис ауэ тӏэкӏу фэ моуэ псалъэ гуэрхэр ищӏэу, моуэ тӏэкӏу идзэн хуэдиз адыгэбзэ зэзгъэщӏа ӏэджэ щӏалэгъуали диӏэхэм. Ахэрикӏ фӏы и лъэныкъуэкӏэ узгъэгуфӏэн, узгъэгушхуэн ӏуэхущи ди щӏалэгъуалэра нэхъыщхьэр. Мыдкӏэ Исхьэкъ декӏэ къэзгъэзэнущ. Сэ Исхьэкъ езыр мес Самсун жиӏащ, сэ сщӏэмыгъуэрэ сценэм тет зэпыту. Щӏалэм ӏейуэ нэхъ уахэс. Сыт щӏалэгъуалэр псэлъэну езыр-езыру щӏемыӏэр, Исхьэкъ? Сыт щӏалэгъуалэм хабзэр дгъэлэжьэн хуейт жиӏэу щӏыщымытыр, тӏэкӏу пэӏэщӏэу щытым и щхьэусыгъуэр дауэ къыпщыхъурэ? Иджы Бэязыт сэ сызреплъыр, сэ сызэгупсысыр мыпхуэдэщ. Иджы дунейр апхуэдизкӏэ зэхъуэкӏащ, апхуэдизкӏэ зрихъуэкӏащи, зымкӏэ капитализмыр, зымкӏэ fast food culture жаӏэр, дауэ жысӏэн ар иджы, занщӏэу уухыу, щӏэх-щӏэхыу. Псалъэм папщӏэ, Макдоналдс fast food жери, занщӏэу уошхыр. Starbucks уокӏуэ, занщӏэу кофе уофэр. Аткӏэ уожэ, мыткӏэ уожэ, щӏэх-щӏэхыу, псори щӏэх-щӏэхыу ущӏыну. Лъагъуныгъэ цӏыхухэм ямыӏэжу, ари щӏэх-щӏэхыу уухыу, псалъэм папщӏэ, къэшэн куэд уиӏэу, сэ дэн сщӏэн аткӏэ-мыткӏэ зыр зелъафэу апхуэдизу дуней дытетщ, Алыхьым псори хъумэ, адыгэр къихъумау. Ди жагъуэси, мыбы ди адыгэбзэри, ди хабзэри хэпщау, иджырей щӏалэгъуалэр псалъэм папщӏэ, а тыншыгъэм есахэси иджы хэт къэтэджынур, хэт хабзэ зесхьэнур, ар ипэрейрат, ипэрей зэманрат, Дэ ди едэшхуэхэм, енэшхуэхэм зэманти, иджы хэт къыщӏыхьэми къамытэджау, сэлам ехыкӏэ ямыщӏэу, сэ дэ сщӏэм, Тыркум щыпсэухэм я хьэлращ сэ жыхуэсӏэр тӏэкӏуи. Мис, псалъэм папщӏэ, дыкъапщтэмэ, дэ ди унагъуэ хъыджэбзитхурэ щӏалищ дохъур дэ. Псоми адыгэбзэ доущӏэр, Алыхьым и шыкур доуэршэр, допсалъэ арау. Си шыпхъухэми, си къуэшми япхъухэм, я къуэхэм, ди пхъурылъхухэм, Ди къуэрылъхухэм зыри ящӏэ ди жагъуэси. Хабзэ ящӏэм сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ анэ-адэм трагушхуам. Лӏо епщӏэну адыгэм жаӏэр, лӏо епщӏэну адыгэбзэм, хабзэм дэнэ нэс жаӏэр. Абы кӏэрыкӏ сэ Бэязыт куэд ипэ мо илъэсипщӏ ипэ зэ хэкум сыкӏуэжауэ Налшык сыщыӏэт. Ахьмэди ещӏэ, Нарткъалэ Фатимэ зэ сыкӏуэу Апхуэдэу зы вокзал ситӏысхьэну бэзэрым абдей сыкӏуати, вокзалым сису урысыбзэкӏэ жаӏащ, зыгуэрхэр жаӏащ, къызгурыӏуакъым, сэ урысыбзэ сщӏэм. Тӏанэ сэ жысӏащ, урысыбзэ сщӏэм, кхъа адыгэбзэкӏэ фыкъызэпсалъэ, жысӏащ вокзалым исхэм. Зы нанэ зыкъигъазэри, уэ жиӏащ, дэнэ укъыздикӏар, жиӏащ, урысыбзэ умыщӏэу, жери. Сэ жысӏащ, Тыркум сыкъикӏащ, Тыркум щыпсэу адыгэхэм сащыщщ, си адыгэбзэ нэхъ зэзгъэщӏэну, си бзэр нэхъ захуэ сщӏыну сыкъэкӏуати, абы щхьэкӏэ сыщыӏэцӏати, Алыхь жиӏащ, Адыгэбзэм мобы нэс унимыгъэсын, жиӏащ. Зи сщыгъупщэжыр. Адыгэбзэм мобы нэс унигъэсынкъым, жиӏащ. Сэри жысӏари, сэри Тыркум нэс сыкъришу, мыбы нэс сыкъыщишакӏэ, жысӏащ, дунейм дэнкӏэ жысӏащ. Араси, ди жагъуэси, ди иджы адыгэм ди бзэр, ди хабзэр нэхъ, дауэ жысӏэн, Хэутэн зыщӏар дыдейхэращ, мыпсалъэурэ, зрамыхьэурэ, иджырей дунейми тыншыгъэр есаси, мы капитализмми дызыхиукӏэрэ пщыхьэщхьэ хъуамэ, ди унэ дыщӏотӏысхьэжри, е телевизор, е интернетыр ӏудохри, тӏанэ хьэщӏэ къэкӏуэжыр духащ, благъэ кӏуэ къэкӏуэжыр духащ, ди енэшхуэхэр, ди едэшхуэхэр хэхауэ дгъэтӏысу десащ. Сэ дэн сщӏэн иджы, псалъэм папщӏэ, зыгуэрым къешэри занщӏэу япэрей ӏуэхур енэшхуэр, Едэшхуэр, енэ-ядэр нэгъуэщӏ щӏыпӏэкӏэ егъэтӏыс. Къэхъу сабийми ди жагъуэси, енэшхуэр, едэшхуэр имылъагъуу, абы и бзэр зрихьэу апхуэдэу къохъури, тӏэ жэщи махуи, псалъэм папщӏэ, Тыркум щыпсэу адыгэхэр тыркубзэкӏэ, телевизорыр ӏубох тыркубзэкӏэ, университетым уокӏуэ тыркубзэкӏэ. Абыкӏэ гугъу зрагъэхьыну хуейкъым. Сэ сызреплъыр мис мыпхуэдэущ, пхэнж, пэж сщӏэм, ауэ иджырей щӏалэгъуалэр ди жагъуэси, Тыншыгъэм ӏейуэ зрагъэсащ. Иджы, псалъэм папщӏэ, нысэ къашам Тыркум щыпсэу нысэхэм билэ мыс ящӏыр. Шхын ящӏыжкъым, интернетымкӏэ шхын къысхуэхь жари мыс ящӏыр. Дауэ жысӏэн, телемессаж ирагъэхьри, шхын къыхуахьыр. Апхуэдизкӏэ тыншыгъэм десаси, хабзэр ӏейуэ къа, хабзэр зехьэнур ӏей гугъу къащыхъур, абы щхьэкӏэ fast food culture дэндэкӏэ абдей къащӏэ сэркӏэ. Упсэу, упсэу, си къуэш. Жыпӏахэм сигу къигъэкӏащ. Урысыбзэм, хьэуэ, адыгэбзэм Къалэкӏыхь унигъэсынӏэм, жаӏэрэ. Абы ещхьу Къэбэрдейм бгъущӏрэ лъандэрэ сэ сыкӏуэж сыкъэкӏуэжурэ схэтс. Абы лэжьыгъэ гуэрхэри щезгъэкӏуэкӏыу сэ сщӏэрэ. Сытми а лъэхъэнэхэм бгъущӏрэ плӏырат, тхурат. Ди къуажэ мэжджыт бжэӏупэм деж мэжджытым дыкъыщӏэхъыжу щысу, сэ тӏэкӏу сагъэпсалъэм яфӏэфӏ, ауэ сэ къезгъэжьа нэужь, сэ нэхъэ нэхъыфӏыхэу езымы нэхъыбэж жаӏэурэ апхуэдэу щыту, зыр къэпсалъэри мыпхуэдэу жеӏэ, Уей, жиӏащ, сэ си благъэ гуэр а хэкум щыӏэхэм япыщӏам, жиӏащ. Ауэ жиӏа, уэрей ахэр жиӏащ, сэ жиӏа, зи сигу иримыхь жиӏащ, а хэкум щыӏэ адыгэхэр жиӏащ. Сыт щхьэкӏэ тӏэу уигу щӏыримыхьыр? Уей, жиӏащ, апхуэдэ адыгэ сыхуэмей сэ жиӏащ. Сыт щхьэкӏэ тӏэу ущӏыхуэмейр? Намилэ ящӏэӏым жиӏащ, намилэ тыркубзэ умыщӏэу дауэ узэрадыгэнур? Апхуэдэу-тӏэ урысыбзэ умыщӏэу уэри къыбжаӏэну хъуат ар ӏуэху. Моткӏэ, Урысыбзэ Омар, щӏамэ, адыгэбзэ си къуэш яжесӏэнщ жиӏат уэ жызыӏар. автещӏыхьыжу. Нтӏэ, дынодаӏуэ, Омар, уи гупсысэ къызжыӏуэт, си къуэш. Уэри нобэ нобэ закъуэ, иджы тхыдэм мо зэ ухэплъэмэ пщӏэрэ, сыт щыгъуи хабзэм тетрэ, хабзэм темытрэ, егъэлеяуэ тетуэ лъэпкъыр зылъэхъэжрэ, сщӏэрэ. Мыхуэдэуэ категориехэр щыӏэу щытащ игъащӏэми. Ар сыт щыгъуи щыӏэц, нобэи щыӏэц. Нобэ ди нэм нэхъ къыщӏыщӏэуэр сыт? Зэхъуэкӏыныгъэхэр ӏейуэ щӏэх хъуаси аращ. Псори щӏэх-щӏэхыурэ зэрехъуэкӏри ди нэм къыщӏэуэ хъуащ. Ипэм илъэсищэм зэ зихъуэжти, иджы илъэсипщӏым зэ зехъуэж, илъэсипщӏым ар ди гъащӏэм къехьыр, илъэсипщӏ къэс зыгуэрхэр зэрехъуэкӏ. Мис Къэзанокъуэ Жэбагъы хабзэ щыжыпӏэм щыгъуэ занщӏэуэ адыгагъэ щыжыпӏэкӏэ япэ дыдэ сигу къэкӏхэм ящыщти, япэ дыдэ Къэзанокъуэ Жэбагъы утыкум къиувэуэ зыгуэрхэр жиӏэуэ, хабзэр мыхуэдэу щытын хуейщ, дэ мыхуэдэу дыпсэун хуейщ жиӏэу зыгуэрхэр щыжиӏэм щыгъуэ пщӏэрэ, хабзэкъутэ жари, мис апхуэдэ цӏэри къыфӏащу, зыгуэрхэри унажэ къыхуэкӏуэуэ сыту, ахэр и щхьэ къызрикӏуахэр дощӏэж, жаӏэжуэ зэхыдохыж, ауэ сыт жиӏар? Сэ зы хабзэфӏ утыку къизмылъхьэуэ зы хабзэ скъутэ, жиӏэт. Зэмыстым зэманым декӏур лӏыфӏщи, зэманми зыгуэрхэр зэрехъуэкӏ, мори зэрехъуэкӏ. Иджы нетӏэ жиӏащ хабзэри, адыгэбзэри, адыгагъэри зыри зыщӏыпӏэ кӏуэдым, псори зэрыщыту щытщ. Мыр зезыхьэ, зезымыхьэ, зыхэлъ, зыхэмылъ, зыфӏэӏуэху, зыфӏэмыӏуэху. Мыхуэдэ цӏыху къызэрыгуэкӏхэр щыӏэщи, зырыз-зырызуэ. Мыр нобэ закъуэм и ӏуэхукъым. Псори дыфӏэкӏуэдаси, морси, мырси зыкъом жытӏэфынщ, къалэ гъащӏэм дыкъакӏуэри, мис пэжым ухуэмэ, зыгуэрхэр зэрехъуэкӏыр, мис сэ зы апартмэн гуэрэ сыщӏэсси, дэр фӏэкӏа щӏэскъым, адыгэ жыпӏэнури ухуитщ. Иджы цӏыкӏухэр мыдей пщӏантӏэм дей ехмэ, зыгуэрым сахуэзэмэ, дахуэзэмэ, даурэ зытщӏыну, даурэ епсэлъэну, даурэ зэхущытыкӏэ диӏэ. Сыт хуэдизуэ зыри хэлъкъым жыӏэ, сыт хуэдизу зыкъомыр ящыгъупщащ жыӏэ, сыт хуэдизу жыӏэ, дэ зы менталитет диӏэс, нэгъуэщӏым нэгъуэщӏыр япэ идгъэщыныр. Мис ди цӏыкӏухэр зыщӏыпӏэхэм дошэри, мис а щэхуапӏэхэм сытхэм, мис а бэзэрхэм сытхэм щытшэм щыгъуэ, мис абдей чэзум зэрыхыхьэу щӏыкӏэм сэ соплъри, Адыгэ цӏыкӏухэр щыгъуи нэхъ щабэу, нэхъ щӏыбагъкӏэ щыту, и чэзум ежьэуэ зэрыщытыр нобэ а зыхэлъым жыхуэпӏэ цӏыкӏухэм сабийхэми яхэлъыуэ уолъагъур. Сэ жысӏэм илъэсищэ ипэ хуэдэс, илъэс щищэ ипэ хуэдэс, ауэ мыхъужми зыщӏыпӏэ дей пщӏэрэ къыхощыр. Бзэ ящӏэ ямыщӏэу щытми, нобэ зыгуэрей къахощ. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъуси зыгуэрхэр тхощ. Дэ ахэр щыгъуи дгъэгушхуэн хуейщ пэжым хуейм. Хабзэр едгъэлъэгъун хуейщ. Мис зы нэчыхьытх къохъур, е зы жэназы ӏуэху къохъур, е зы нысашэ къохъур, Е дэ хьэгъуэлӏыгъуэхэр диӏэщ, зэхыхьэхэр дыщызэхыхьэ. Мис мис апхуэдэхэм нэзым дей укӏытэуэ, къыкъуэкӏыу, и щхьэр къыкъуигъэжу, къыкъуэплъу зыгуэрхэр, хъыджэбз цӏыкӏухэри щӏалэ цӏыкӏухэри зыгуэрхэр къуэтщ. Мис мис абдей дыдэм абы къакӏуэт щӏалэ, мыбы и кӏапэр къэубыдыт жыпӏэу зыгуэрхэр ебгъащӏэу, ебгъэлъагъуу хуежьэмэ пщӏэрэ, зыгуэрхэр ящӏэу хуожьэ. Уэрей, мыбыхэм зыри ямыщӏэ, зыри ящӏэнуи хуэмей, мор мыр жыпӏэуэ, е уателъэу, яхуэшхэу, бгъэемыкӏуу, зыгуэрурэ зэхуиптэ, зэхуипсэмэ пщӏэрэ, уи ди щхьэ кърикӏуэр дэ жагъуэу дыкъэлъагъуэу аращ. Сэ иджы жыхуэсӏам хуэдэуэ тӏэкӏу мис а щӏалэгъуалэр, а хъыджэбз цӏыкӏу къызоджэри зыгуэрхэр мыр мыхуэдэу щӏын хуейщ, мыхуэдэу щӏын хуейщ, щабэ-щабэу зыгуэрэ щажесӏам, хьэ, сэ мыр сщӏэнукъым, мыр къызэкӏуэм, мораси, мыраси жаӏэ. Сэ мис апхуэдэхэм пщӏэрэ, мис апхуэдэ утыкухэм зыкъыщыбгъэлъэгъуэну щӏыпӏэхэр щыӏэщ пщӏэрэ. Мис абдей къэбгъэлъэгъуэн хуейр къэбгъэлъэгъуэн хуейщ, пэжым хуейщ. Абы унагъуэ иӏэхэ пэжщ, мыдей зыгуэрэ къыщӏыхьэмэ, хьэщӏэ къыщӏыхьэмэ, хьэщӏэм дауэрэ ухущытрэ, нэхъыжь къыщӏыхьэмэ, нэхъыжьым дауэ ухущытрэ, уэ хьэщӏапӏэ укӏуэмэ, дауэрэ укӏуэрэ, ущыкӏуэкӏэ дауэрэ зыбгъэхьэзыррэ, псоми зыгуэрхэр хэлъщ пщӏэрэ. Ипэрейм хуэмы, ахэр дахэ цӏыкӏуу, къабзэ цӏыкӏуу, симпатикыуэ сытуэ тӏэкӏу ябгъэлъагъуфу щытмэ, ухуейми ухуэмейми къащтэ, езыхэми ахэр зыхалъхьэуэ. Е псалъэм папщӏэ зыгуэрэ ӏэнэщӏыуэ щӏыпӏэ щхьэ дыкӏуа жытӏэуэ зыгуэрэ диӏэщ адыгэм пщӏэрэ. А тӏэкӏухэр ялъагъури, езыхэри я ныбжьэгъум деж щыкӏуэм зыгуэрэ хуэсхьатэм, зыгуэрэ мы сщӏатэм жаӏэу ахэм егупсысу. Дигу щӏэдгъэкӏуэдын щыӏэм, зыгуэрэхэр тхощӏ, ауэ Мис Ахьмэд зэрыжиӏауэ, мис мыдей мыхуэдэ ӏэмалхэри диӏи мэхъур, нэхъыбэрей дызэщӏолъагъу, нэхъыбэрей дызэроцӏыху, итӏанэ хабзэм ехьэлӏауэ зыгуэрэ зэхъуэкӏыныгъуэ гуэрхэр щыӏэуи щытми, нетӏэ жыхуэсӏа жэназыти, нэчыхьытхти, сэ щӏэ адыгэхэр нэхъыбэу дыщызэхыхьэ хьэгъуэлӏыгъуэхэм сытхэм, ди зэхыхьэкӏэ, ди зэхэтыкӏэхэр сытхэр тӏэкӏу зыщхьэщидзауэ щытт ипэрей зэманми, нобэ сэ соплъри, ахэри зы стандартым ихьэу хуожьэ. Япэ зыгуэрхэр дигу ирихьмэ, ӏумпэм дощӏ, ау иужьрей зэманым мыхъунхэри хыдодзри, нэхъ хъун хуэдэуэ зыгуэрхэм дей дытохьэри, ар ди зыхуэдэуэ зы хабзэуэ къыдоублэ. Ди адыгагъэмрэ ди адыгэбзэмрэ дрехъумэ, ди хабзэри псори зыгуэрурэ дыхъумэнщ. Ди адыгэгур диӏэуэ, абы дригушхуэуэ дыщытумэ, сэ щӏэрэ, ди блэкӏам дрипаеу дыщытмэ, мес Фатимэ жиӏа Тхьэм шыкуркӏэ сыадыгэщ жызори, шыкур сощӏ жери япэ дыдэ къиублай. Мис ахуэдэу а гупсысэр тхэлъу щытмэ, пщӏэрэ, мащӏэми, куэдми ар диӏэнущ. Псоми, дэтхэнэ зы адыгэми дунейм тету хъуами, псори дэр хуэдэу гупсысэну, дэр хуэдэу еплъынущ, дэр хуэдизуэ еплъынущ. Дэри зыгуэрым дыхуэдизкъым, Тхьэм ещӏэри зыгуэрхэр къыдэплъу, уей мыхэм я адыгагъэри мыщӏагъуэ жызыӏэи щыӏэ къыщӏэкӏынщ. Ау сыт хуэдизми абы зы стандарт иӏэщ пщӏэрэ икууэ. Мис абы дей дыщызэхуэзэфынуэ си гугъэщ, ди гур щӏэдгъэкӏуэдын щыӏэкъым. Дэ тхэлъмэ, дэ дыкъуэлъмэ, дэ зетхьэу щытмэ, адыгагъэри щыӏэщ, хабзэри щыӏэщ, бзэри щыӏэщ. Щапхъэ дэ дыхъун хуейщ дэ япэу. Пэжщ. Пэж дыдэщ, пэж дыдэщ. Гур кӏуэдым ди гур щӏэдгъэкӏуэдын Тхьэм жиӏэм хэлъкъым. Сэ мыбдежым тӏэкӏунитӏэ моуэ тӏэкӏу мыткӏэ къэзгъэзэжынурэ хабзэ щыӏэм зым и гугъу фхуэсщӏынущ. Псалъэм папщӏэ, унагъуэ зыухуэну цӏыхухъум а гу зыхуищӏа хъыджэбзым фӏэмыфӏуи къихь къыщрихьэжьэ къохъу. Псом хуэмыдэу Хэкужьым иджыри щыӏэщ. Тыркумкӏэ ар тӏэкӏу нэхъ ягъэмэщӏа щыӏэжкъым жыпӏи хъунущ. Абы теухуауэ Фатимэрэ Ахьмэдрэ жысӏэнукъым сэ Фатимэрэ Ахьмэдрэ лъагъуныгъэм и хьэтыр жыӏэу аддэ япэм куэд ищӏащ. А кином куэдӏирэ деплъащ дэ. Сэ иджырикӏи сиӏэщ, си архивми хэлъщ. Абы хабзэм теухуауэ, хабзэр зэрыхъур, зэрыкъутэр е сэ мыщӏэрэ ӏэджэ хэлъщ. Мис а фильмым и фӏэщыгъэцӏэр Фатимэ мыхъуу Мадинэщ абдежым зэрысщӏэжымкӏэ. Пэжщ, пэжщ. Ахьмэди Мадинэ нэфӏыцӏэ. Чэмалышхуэщ, мо Чэмал цӏыкӏу тхьэмыщкӏэм ӏейуэ сфӏэгуэныхьу сэ а щӏалэр. Абы лей ефхам, Ахьмэд. А пычыгъуэм зэ девгъэплъи кхъыӏэ мо хъуну щытым. Абы мо критик кӏэщӏу тӏэкӏу-тӏэкӏу тепсэлъыхьым сфӏэфӏ сэ мо тӏэкӏуи дигу къэдгъэкӏыжынщ абдежри. Хъуну щытым абы зэ. Аращ, Ахьмэд, уи дежкӏэ зызогъазэ, зиусхьэн, си къуэш. Хъыджэбзым фӏэмыфӏми яхьу ар хабзэ? Сыт къыджепӏэнт абы теухуауэ иджыри апхуэдэ? Баязет, упсэу, ди ди щӏалэгъуэу дызыӏубгъэплъыжа, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Мыр художественнэ лэжьыгъэщ. Иджы мы пычыгъуэ дызэплъам теухуауэ къыдэплъ, ныщхьэбэ къыдэплъ, къыткӏэлъыплъ цӏыхухэр щыдмыгъэуэн щхьэкӏэ занщӏэу мис мыр жыӏыпхъэщ, зыхэгъэкӏын хуей. Адыгэм залмыгъэ цӏыхубзым ирихыну ар ди хабзэкъымэ, ар къезэгъкъымэ. Мыр упщӏэ къызэрыщӏэддзар дапхуэдэу? Хъыджэбзыр къахьу, Ауэдэ хабзэ щыӏэ, ауэдэ хабзэ щымыӏэ. Нэхъ пасэрей зэманми нобэрей махуэми хъыджэбзыр къыщахьыр нэхъыбэм къапщтэмэ, абы зы щхьэусыгъуэщ иӏэр. Нэхъыжьхэм яфӏэмыфӏыщу, ауэ щӏалэгъуалэм я псэр зы чысэм илъу щытмэ, насыпкъутэ зэрымыгъэхъун щхьэкӏэ къахьти, нэхъыжьхэр абы арэзы техъуэ. Къахьым и хабзэр Къахь, къахь щӏыкӏэ хабзэ къыщӏэнар гъащӏэм къыщӏыхэнам и щхьэусыгъуэр аращ. Ар япэрауэ. Мыдкӏэ етӏуанэрауэ мы фильм дызэплъам пычыгъуэм теухуауэ мыбы езы тхакӏуэм ауэдэ щӏыкӏэу къигъэнэӏуащ аитӏум я лъагъуныгъэр. Мыр иджысу псалъэм папщӏэ мис мы тырку сериалхэр, кино Сериехэр, серие къэскӏэ, пычыгъуэ къэскӏэ щэ бжыгъэ, мин бжыгъэ хъууэ, ауэдиз зэпытшауэ щытамэ, Чэмалышхуэрэ Мадинэ Нэфӏыцӏэрэ я лъагъуныгъэ гуэр я зэхуакум къызэрыушри тлъагъуну къыщӏэкӏынт. Ауэ мыр тхакӏуэм къызэригъэлъэгъуамкӏэ, зэман гъэкӏэщӏакӏэ аитӏур я насыпым зэрыхуэкӏуам Ипкъ иткӏэ мыдей Чэмалышхуэм тӏэкӏу лей зрихьу пӏэрэ жыпӏэ хуэдэу уоплъ. Пэжщ, зы лъэныкъуэкӏэ лей зрихьу пӏэрэ жыбоӏэ, ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ уегупсысу щытмэ, уэ уи лъагъуныгъэм щхьэкӏэ, псом хуэмыдэжу цӏыхухъум. Цӏыхухъум фӏыуэ илъагъум щхьэкӏэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэми щымышынэу пэрыхьэфу щытын хуейщ. Ар лъэпкъ лъагъуныгъэ ирехъу, ар сабий лъагъуныгъэ ирехъу, ар фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу, щхьэгъусэу къыхихын, къыхиха пщащэ ирехъу. Цӏыхухъум фӏыуэ илъагъум щхьэкӏэ сыт хуэдэ псыми мафӏэми хыхьэфу щытын хуейщ. Аращи, мыр художественнэ лэжьыгъэщ, абдей тӏэкӏунитӏэ щӏэгъэтхъауэ щытми, кином и хабзэхэмкӏэ къапщтэмэ, тӏэкӏу щӏэгъэтхъауэ зэрыщытыр къозэгъ. Ауэ дунеягъэкӏэ къатщтэмэ, къахьым и хабзэр зэрыщытыр аращ. Къахьым лей зэрахьэн щхьэусыгъуэӏымэ, щӏалэгъуалэм зыр зым насыпкъутэ ямыщӏын щхьэкӏэ щӏалэм хъыджэбзыр къихьмэ, нэхъыжьхэр арэзы техъуэжт. Мис аращ къахьым и хабзэу сэ къызэрыслъытэр ауэдэущ, Баязет. Къызгурыӏуащ. Иджы мыбдежым мыр зы уэршэр нэтынышхуэ пщӏын хуэдиз мыбы хъунущ, ауэ дэ тӏэкӏу щхьэщлъэфауэ жыхуаӏэм хуэдэу дебэкъуэнущ ӏэмал имыӏэуи. Абдежым плъагъурэ, уэ жыпӏам мыри къегъэлъагъуэ иджы Фатимэ. Фатимэ жысӏэнут, Мадинэ. Мадинэ абдежым мо Чэмал цӏыкӏум къыбгъэдэмыкӏыну зихъунщӏэурэ зихъунщӏэурэ апхуэдэу къокӏуэ. Иужькӏэ мыдкӏэ къэса нэужь зыгуэрхэр жеӏэ абы, мори ищӏащ, мыри ищӏащ жи Чэмалышхуэм щхьэкӏэ. Нтӏэ. Мыхуэдэ къэпщ сиубыдащ жиӏэм, иджы абдежым а Чэмалым щотхъу, плъагъурэ, Чэмалышхуэм. Чэмалышхуэм щотхъу, иджы абыкӏэ и гур щыӏэу къызолъагъу сэ. Уэри апхуэдэу плъагъурэ, Фатимэ? Мадинэ лӏот абдежым апхуэдэу щӏыжиӏэр. Баязид, япэрауэ, сэ Фатимэ сыхуейтэкъым фӏыуэ сымылъагъу щӏалэм апхуэдэу срихьэжьэу сихьыну. Ауэ Ахьмэд къызэрыхигъэщащи, тхакӏуэм и еплъыкӏэщ ар. Къэрмокъуэ Мухьэмэд тхакӏуэшхуэ, усакӏуэшхуэ, лъэпкъым дызэрыгушхуэм апхуэдэущ ар абы и еплъыкӏэр. Итӏанэ си анэр куэдрэ и фӏэфӏщ сериал, фильмхэм еплъынуи, и гум щӏегъэхьэри гъыуэ щӏедзэ. Си анэ, жызоӏэ, мыр къагупсысауэ аращ, жызоӏэ, мыр къэхъуауэ аракъым, мыпхуэдизу уи гум щӏумыгъэхьэ, жызоӏи. Абы пэжу щытмэ, Баязет, сэ си еплъыкӏэр аращ, ар цӏыхуу, Фатимэу, сэ си еплъыкӏэр мис апхуэдэщ. Сэ сыхуейтэкъым апхуэдэу срахьэжьэну. Ауэ фильмым къыщозэгъ, жызоӏэ сэ апхуэдэ. Пэжым ар сыт щыпӏэмикӏ абдежым апхуэдэу къохъур. Итӏанэ ди нэтын еплъхэм мыр ягу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт. Ар художествэ лэжьыгъэ жыхуиӏэр гъуазджэ, sanatsal bir сценарий жыӏэу аращ, ари тыркубзэкӏэ яжесӏэжынщ. Исхьэкъ, уэ сыт къыджепӏэн си къуэш абы теухуауэ? Кино, кином елъытау жысӏэмэ, иджы Фатимэрэ Ахьмэдрэ кинотеатр куэдым щыджэгуащ, ар сценарий сэри Тыркум, тырку сериалхэм сыщыджэгуа. Пэжщ, гъащӏэмрэ кинохэр зэтехуэм. Ахэр кином тӏэкӏу иплъхьэ хъумэ, тӏэкӏу щӏагъалъэ, тӏэкӏу мыхъуахэри хъуа хуэдэу къагъэлъагъур. Ар тхыкӏэм елъытау зэрехъуэкӏри, псалъэм папщӏэ, мис а лъагъуныгъэм и хьэтыркӏэ сериалыр Тыркум щыпсэу адыгэу си гугъэкӏэ емыплъа щыӏэкъым дунейм. Егъэлеяуэ дахэу къытщыхъуа псалъэхэр сытхэр пкъом хуэдэу ӏэфӏ къытщыхъуэу. Пэж дыдэ жыпӏамэ, Фатимэ жыхуиӏам хуэдэу, сэри лъагъуныгъэ хуесха зы си къэшэныр апхуэдэу къесхьэжьэну сыхуейкъым. Япэ дыдэ езым, езым идэн хуейщ, сэри сыдэн хуейщ апхуэдэу. Сэ иджырей дуней тетыми, дуней тетыкӏэми, еплъыкӏэми ар темызэгъэну къысщохъур. Сытым щхьэкӏэ жыпӏэмэ, иджырей дунейм езыми имыдэу, щӏалэм имыдэу зэрашэмэ ар ӏеигъэс, фӏеигъэс, гуэныхьышхуэс, апхуэдэу доплъыр иджы. Ауэ Тхьэм жиӏэм ди хабзэ пэж дыдэр къигъэлъагъуэу кино дахэ Фатимэ, Ахьмэд дынывожьэ, хабзэ дыдэ хэту къэвгъэджэгуну фыщӏыну Алыхьым насып хуищӏ. Тхьэм жиӏэ. Псэу, псэу. Итӏанэ, Лъагъуэ, сэ сыхуейкъым жыпӏащ, ауэ жыӏэт. Мы иджыпсту дызытепсэлъыхьа, мы дызэбгъэплъа ӏуэхугъуэми дызытепсэлъыхьахэми тӏэкӏунитӏэ иджыри зы лъэныкъуэкӏэ сытепсэлъыхьыну сыхуейт. Адыгэбзэкӏэ гухэлъыр дауэдэу зэрыжытӏэр? Лъагъуныгъэ жыдоӏэ. Лъагъуныгъэр цӏыхум хуэгъэзауэ щыжытӏэм дей сэ уэ фӏыуэ узолъагъу. Сэ уэ уи фӏыр бдызолъагъу, сэ уэ уи фӏыр солъагъу. Абы нетӏэ жыпӏащ Мадинэ Нэфӏыцӏэ Чэмалышхуэми мис мыр мыхуэдэу ищӏати, мис мыбы сыкъыдихьэхащ, мыхуэдэу, мыхуэдэу жеӏэ. Лъагъуныгъэм теухуауэ щӏыщытыр аращ абы. Мы киномкӏэ нетӏи жысӏащ, мы кинор кӏыхьу зэпкърыхауэ, кӏыхьу зэпышауэ щытамэ, Мадинэ Нэфӏыцӏэрэ Чэмалышхуэрэ я лъагъуныгъэ гуэри дытеплъэну, лъагъуныгъэ зэращӏ тлъагъунуи ди нэгу щӏэкӏыну къыщӏэкӏынт. Ауэ мис а гъэкӏэщӏауэ къэкӏуахэм занщӏэу а Нэфӏыцӏэ тепсэлъыхьыжу долъагъу абы. Игу ирихьахэр долъагъу. Щӏилъэгъуар зиӏысыр сыт? Цӏыхум и фӏыр дэплъэгъуа иужькӏэ удэзыхьэхыр аращ. Цӏыхум ифӏ уигъэлъэгъуам. Цӏыхум ифӏ плъэгъуам, сэ фӏыуэ узолъагъу щӏыжытӏыжыр аращи, сэ уэ уифӏ лъагъу, сэ си фӏыр узогъэлъагъу, фӏы лъагъуныгъэ щӏыжытӏэр аращ. Адыгэбзэм куу дыдэу а лъагъуныгъэ псалъэри зэпкърыхауэ къокӏуэ плъагъурэ. И купщӏэр инщ, и мыхьэнэр инщ. Аращи, мы кинор, мы кином и закъуэкъым, сыт хуэдэ кино, художественнэ лэжьыгъэ щыхъум дей, абы ещхьу дунейм дытетын хуейуэ къикӏкъым абы. Ауэ абы щапхъэ тхуэхъуу сэбэпынагъ гуэр къыхэтхын хуейуэращ абы и къалэныр. Пэжщ. Е, пэж дыдэм, пэж дыдэм. Исхьэкъ дежым къыпысщэн сэ, Исхьэкъ, уэ лъагъурэ, сэ къесхьэжьэнукъым жыбоӏэ. Зыщомыгъэгъупщэ мыбдеж щыжыпӏа пщэдейрей махуэм зыгуэр къепхьэжьауэ зыхэтхыжым. Баязет кърегъэхьэжьэ, къехьэжьауэ зыдгъэлъагъу. Къепхьэжьауэ дыгъэлъагъу, жиӏэ додэ ауэдэу. ӏейуэ игу ирихьрэ Къэбэрдейм, Къэбэрдейм зыгуэрэ къревгъэхьэжьэрэ къафшэм, уэ Исхьэкъ укъизмыгъэхьэжын жаӏэм жомыӏэ. Баязет. Тхьэм, Тхьэм насып дахэ къуит си къуэш. Ар ди гуапэщ. Умар, удей сыкъэсащ, ауэ нтӏэ. Иджы пэжым ухуеймэ, къэгъэкӏуэсэн ӏуэхур мы лъэныкъуэм щыӏэщ, дэри дрихьэлӏа, дэри тлъэгъуа, Фатимэ жиӏэт. сэ щӏэрэ. Зыгуэрхэми дахэтащ, пэжым ухуейм. Мис а фильмым сэри сеплъащ, нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэныр дыхьэшхэну къысщыхъуа лъэныкъуэр зы ӏэлъэ гуэрэкӏэ жэм къызэришыныр зэрызригъащӏэр стресс. Сытми, ар сэри сощӏэж, сфӏэгъэщӏэгъуэну сеплъащ. Иджы ар зы фильм сабий зыгуэри хэлъынщ, гъащӏэми хэлъщ, емыкӏуи сыти къыщыпхьыни щыӏэщ, мыхъумыщӏэи зыгуэрэ щыхъуни щыӏэщ. Сэ щӏэр псори къызэрекӏуу, зы дыщымыуэу, щымыукъуэу зыгуэрэ щыӏэм, итӏанэ щӏалагъэ, делагъэ жари зыгуэрэ щыӏэщ, пщӏэрэ? Нэхъыжьыр, тхьэмадэхэр, нэхъ хабзэм, бзыпхъэм, адыгагъэм хэзыщӏыкӏхэм, сытхэм ӏуэхухэр мис а щызблахым щыгъуэ, мис абы емыбакъуэу, а щӏалэгъуалэм яукъуа тӏэкӏухэр зэрызрагъэзэхуэжыну щӏыкӏэр сытри псори хабзэм къыхиубыдэу зыгуэрэщ. Зыгуэрхэри щыуэни щыӏэщ щӏалэгъуалэри, сэ щӏэрэ. Ау цӏыхум и щхьэжкӏэ хэти фӏэмыфӏ дэкӏуэсэнуи хуейкъымэ, ягъэкӏуэсэнуи хуейкъым, ядыгъунуи хуейкъым, сэ щӏэрэ. Сэ мыбы щхьэ сэ щӏэрэ фӏэмыфӏыуэ щхьэ ягъэкӏуэса жызмыӏэн щыӏэ, пэжым хуейм. Ипэм дэ зэхэтхащ фӏэмыфӏурэ къагъэкӏуэса сэ щӏэрэ ӏэпхъуамбэжьакӏэр къаубыдти якъузыуэ лӏыгъэкӏэ шым къытрадзэуэ кърахьэжьащ жаӏэуэ сыту куэд ар зэхэсха иджы ар къэдгуэшэру дыхуежьэмэ пщӏэ сыхьэтитху дыхуэныкъуэщ пэжым хуейм. Ари хъуащ, ауэ мис мыдей лъагъуныгъэм и хьэтыркӏэ емыкӏу тӏэкӏу къахьами, ар къуажэм нэса иужьынкӏэ зрагъэзэхуэжащ, яужькӏэ хабзэм тетуэ нысэ хъарзыней хъуащ. Сытми, абы къыхэтхын зыгуэрхэр щыӏэщ. Ау зэрыжытӏаси, лъагъуныгъэр и цӏэу зыгуэрэ зэрыщыӏэр, мы дунейм щӏалэрэ хъыджэбзрэ зы пщащэрэ зэрыщыӏэр, Ахэр зэрышэуэ унагъуэ зэрыхъун хуейр къащӏэхъуэхэм сэ щӏэрэ я хабзэ дахэхэр сытхэр зэрырагъэлъэгъун хуейр сытыр, абы шэч къытедмылъхьэуэ мыдей щысу хъуам псоми жытӏэфынущ. Араси, кинор кинощ, гъащӏэри гъащӏэщ. Гъащӏэри тӏэкӏу кино къыщӏэкӏынщ, пэжым хуейм зыгуэрхэри емыкӏу тӏэкӏури къэтхьынщ. Щӏалагъэ, делагъэ жари мис ди нэхъыжьыфӏхэм мис апхуэдэу дахэурэ мы ӏуэхухэри зэблах, лъэныкъуитӏри благъэ зэхуохъужри, щхьэ ди хъыджэбзыр епхьэжьат жаӏэуэ ӏэщэ-фащэкӏэ къежьэуэ зэрыукӏыуи тлъэгъуакъым пэжым хуейм. Зыгуэрурэ зэблах, благъэфӏи зэхуохъу, егъащӏэми зэкӏэлъыкӏуэуэ мис а благъэщӏ зэхуещӏыр. Аращи, Тхьэм Ди ӏуэху зэрызблэтхын хабзэ сыт щыгъуи диӏэуэ лъэпкъыу дунейм дытригъэт жысӏэнщ сэ. Тхьэм жиӏэ. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ. Ди хьэщӏэ лъапӏэхэ, ныщхьэбэ ди нэтын еплъ тӏэкӏу едгъэзэшами сщӏэрэ, ди нэтыным и кӏэухыу. къыдэплъахэм, ди кърихьэлӏа, ди хьэщӏэ, ди нэтынеплъ лъапӏэхэм яхуэгъэзауэ сыт яжефӏынт, псалъэ гуэр яжефӏам си гуапэт. Япэ ищӏыкӏэ Ахьмэд сыт яжепӏынт ди нэтынеплъхэм? Баязыт, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Мы иджысту къыдэплъхэм сэ цӏыху куэд къыдэплъу къыщӏэкӏынщ. Мы эфир мыхъуу, Баязыт, телефонкӏэ дыщыпсалъэхэми дытепсэлъыхьащ. Япэ дыдэрауэ, мы зэман кӏэщӏкӏэ узэӏэбэкӏыжу щытмэ, Тыркуми Сириеми къыщыхъуа щӏыхъейм теухуауэ цӏыху куэд хэкӏуэдащ. Гузэвэгъуэншэ лъэпкъыр Тхьэм дищӏ псори. Мис а гуауэ зылъэӏэсахэм ӏэтыгъуафӏэ Алыхьым ящищӏ. Мы блэкӏам сызэӏэбэкӏыжу гуауэ къэхъуам сыщӏытепсэлъыхьыр сыт? Ди зэӏущӏэмрэ ди уэршэрымрэ адыгагъэм, адыгэ хабзэм хуэгъэзауэ щӏэддзащ. Адыгэ хабзэр зэрыщыӏэр мис а ӏуэхугъуэми къигъэлъэгъуауэ къысщохъу. Дэнкӏэ щыӏэ адыгэми, зи ӏэ хунэси, зи ӏэ хунэмыси а гузэвэгъуэм щхьэкӏэ мыгузэва щыӏэу къыщӏэкӏынкъым зыри. Аращи, нетӏэ адыгэм хэлъын хуейуэ наӏуэ къэпщӏахэм, иджыри зэ дызэбгъэдэӏуахэм Баязыт къокӏуэ, гущӏэгъу пхэлъыну, зыхэщӏыкӏ пхэлъыну. Мис ауэдэ лъэпкъым гущӏэгъу зыхэлъи, зыхэщӏыкӏ зэрыхэлъри мис мы къэхъукъащӏэхэм щытлъэгъуауэ къыщӏэкӏынщ. Хуабжьу лъэпкъым щыӏэхэр дигу къеуэу, ди ӏэ хунэмысу щытми дигу къеуэу, мащӏэми ди ӏэ зыхунэсымкӏэ зыгуэркӏэ сэбэп дыхъуарэт жытӏэу зэрыщытыр щыхьэт тохъуэ адыгэ лъэпкъым зыхэщӏыкӏ зэрыдиӏэр, гууз-лыуз зэрыдиӏэр, нэгъуэщӏым и гуауэр зэрызыхэтщӏэр къегъэлъагъуэ. Лъэпкъым хуэгъэзауэ ауэдэ гуауэ дымылъагъуу, узыншагъэкӏэ гукъеяуэ димыӏэу, ди щхьэ хуэфӏыныр къызэрыдгурыӏуэн акъыл Алыхьталэм къыдитащи, ди щхьэр дгъэлажьэу, акъыл диӏэр къэдгъэсэбэпу лъэпкъыр нэхъыфӏым дызэрыхуэкӏуэн ӏэмал псоми ди зэхуэдэ ӏуэхущи, мис ар къэдвгъэугъуей, мис ар къэдвгъэлъыхъуэ. Мис ауэдэ лъэӏукӏэ дэтхэнэ зыми зыхузогъазэ. Упсэу, упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Уей, ди нэтынеплъхэм зыхахыу сэри мыр къыхэзгъэщыну сыхуей, мы ди къуэш Ахьмэд ӏэджэрэ ӏэджэрэ си деж дыдэм къэпсалъэу телефонкӏэ сыт тщӏэн, дауэ тщӏэну, сыткӏэ сэбэп дыхъуну, апхуэдизымкӏэ догузавэ жиӏэурэ куэдрэ куэдрэ хэкурысхэри кӏуапӏэ имыӏэу мэм къыддащтам Тхьэр арэзы къыфхухъу. Фатимэ, сыт яжепӏынт ди дэӏуэгъухэм, ди Тхьэм нэтынеплъхэм? уигъэпсэу, Баязыт, егъэлеяуэ си гуапэу нобэрей уэршэрым сывдыхэтащ. Фэ фхуэдэ щӏалэхэр дэ диӏэу, Тхьэм жиӏэмэ, адыгэ лъэпкъыр дыкӏуэдыжынкъым. Багъуэ, зыужь, ефӏакӏуэ, си лъэпкъ дыщэ, аращ сэ сызыхуейр. Упсэу, упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Исхьэкъ дынодаӏуэ, зэхуэсым кърихьэлӏахэм яхуэгъэзауэ сыт яжепӏынт? Япэ дыдэм организацион зэхэплъхьащ, Баязыт, щхьэмахуэшхуэу Тхьэр арэзы къыпхухъу. Нобэ куэд щӏауэ сымылъэгъуа си къуэш, си шыпхъу Ахьмэдрэ Фатимэрэ, адэкӏэ Къейсэр, Умар, Умар куэд щӏауэ дызэхуэзатэмэ, псапэ къэпхьащ жысӏэнщ. Аращи, дунейм дэнкӏэ дыгъазэми, дунейм дэнкӏэ адыгэ, абазэ, къуэш, шыпхъу щыӏэми, псоми сэлам гуапэ дыдэ язох. Алыхьышхуэм ди бзэр, ди хабзэр зетхьэу дытригъэт мы дунейм. Дунейм дэнкӏэ кӏуэми, дызэрыадыгэр дыщымыгъупщэу, ӏеигъэ, фӏеигъэ димыӏэу, лъагъуныгъэ дыхэлъу, лъагъуныгъэм и хьэтыркӏэ ди бзэр зетхьэну Алыхьым насып къыхуищӏ. Аращи, дэнкӏэ дыкӏуэми, дызэрыадыгэр къыхэдгъэщу, псалъэм папщӏэ, тӏэкӏу ипэ Ахьмэд щӏыхъеям и гугъу ищӏати, мы Сирие къыщыхъуа зауэ нэужьым Германым и тхьэмадэ Ангела Меркель Тыркум къэкӏуати, ар мы Антеп къалэм яшат, пщӏэж къыщӏэкӏынщ, мис абдей адыгэхэр нэхъ япэ кърагъэщат, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Сирие къикӏыжа адыгэхэм нэхъ къабзэлъабзэу, я унэ цӏыкӏухэр сытхэр зэлъыӏухау, я щыгъынхэр сытхэр къабзэлъабзэу ахэр телевизорми, интернетми, газетми къритати, ди гуапэ дыдэ хъуащ. Ахэр, ахэри Сирие щыпсэу адыгэхэрат, ауэ я щытыкӏэхэр, я къабзэлъабзэмкӏэ занщӏэу къыбощӏэ. Аращи, адыгагъэр цӏыхугъэщ, адыгагъэр дахагъэщ, Тхьэм зетхьэну насып дыхуищӏ. Тхьэм жиӏэ. Амин. Алыхьым жиӏэ, Алыхьым жиӏэ, упсэу. Уэ ӏэфӏ тещӏыхьыну сыт къыджепӏэнт ди нэтынеплъхэм яхуэгъэзауэ дынодаӏуэ. Дахэмрэ мыпхуэдиз хъуэхъу дахэмрэ сэ щӏызгъун зыгуэрышхуэ щымыӏэ, ауэ дауикӏ псалъэр къыщызэптакӏэ зыгуэр къыпысщэнщ. Гуп зыгъэгуп, гуп и уасэ жыхуиӏэси Тхьэм и щӏасэ ухъу, Бейазыт. Куэд щӏауэ мы ӏуэхухэм яужь уитщ. Сыт и лъэныкъуэкӏэ щапхъэ дахэ ущытщ, зыпомыгъэууэ уи гуащӏэ сыт щыгъуи мы ӏуэхухэм хэтщ. Тхьэм и щӏасэ ухъу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Аткӏэ мис хэкум щыщ мы ди артистхэм захуэзгъэзэнси, уэрей гугъэнапӏэу диӏэр фэрам. Дыкъоплъэ фи адыгэбзэмрэ фи щэнымрэ фи зыщӏыкӏэхэмрэ адыгагъэр, адыгэ хабзэр хэтлъэгъу. Ди гур мэгушхуэ, ди гур мэгуфӏэ. Иджыри дыщыӏэщ, иджыри дыпсэужыфын жыдоӏэ, мис Исхьэкъи апхуэдэу жызоӏэ. Аси адыгагъэри, адыгэбзэри, адыгэ хэкури, адыгэ лъэпкъри зыри зыщӏыпӏэ кӏуаӏым. Псори зыщӏыпӏэ щыӏэщ. Нэхъри дызэролъагъу, нэхъри дызэрощӏэ. Дяпэкӏэ Тхьэм дызэрыӏыгъыуэ, дызэрылъагъууэ, дызэрылъытэуэ, мис мыпхуэдэу дызэкӏэлъыкӏуэуэ куэдрэ тетын лъэпкъ лъэрытет дищӏ. Алыхьым жиӏэ, Алыхьым жиӏэ, упсэу, упсэу. Нэтынеплъхэм нэтынеплъхэм фигу къэзгъэкӏыжыну щыт мы зэхуэсыр ахэр ди хэкужь Къэбэрдейм щыщ Къэбэрдей-Балъкъэрым и щӏыхь артисткэ Чыхумахуэ Фатимэщ. Иджыри хэкум щыщ Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр зезыхьэ драмтеатр кином и артист, актер, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и щӏыхь зиӏэ артист Хьэмырзэ Ахьмэдщ. Тыркум Истамбул щыщ уэрэджыӏакӏуэ, гуфӏэгъуэ пшыхьэр езыгъэкӏуэкӏ джэгуакӏуэ Акъей Исхьэкъ. Адэкӏэ Тыркум щыщ Къайсэр къалэ щыпсэу бизнесмен, хьэрычэтыщӏ, лъэпкъ лэжьакӏуэ Уэтей Умар сымэщ. Ди хьэщӏэ лъапӏэхэм иджыри зэ фӏыщӏэгуапэ фхузощӏ, гугъу зевгъэхьащ, гугъу федгъэхьащ, зэман хэфхри ди хьэщӏэщым фыкъэкӏуащи, Тхьэр арэзы къыфхухъу вжызоӏэ иджырикӏ. Упсэу, Бейазыт. Лъэпкъым лъэпкъым гугъу зыхуебгъэхьамэ, уи щхьэ гугъу зыхуебгъэхьыжауэращ, ар гугъуехькъым, Бейазыт. Алыхьым фӏыгъуэкӏэ зыуигъащӏэ. Амин, амин. Алыхьым жиӏэ, Алыхьым жиӏэ. Къыдэплъахэм, темызашэу къыдэплъахэми фӏыщӏэгуапэ фхудощӏ, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Дяпэкӏэ ди нэтынхэр мис мыпхуэдэу хабзэм теухуауэ зэрэ тӏорэ иджыри къыпытщэнущ. Адэкӏэ хабзэм адрей и къуда Адрей дызытепсэлъыхьыпхъэхэми дытепсэлъыхьынущи, фыкъытхыхьэ, фыкъатхэ, упщӏэ фиӏэхэм мис мы ди цӏыхухэм абыхэм я деж жэуапри щыдгъуэтынущи, абдеж ди нэтыныр хуэм цӏыкӏурэ зэхуэтщӏыжынщ, сэлам зэтхыжынщ, фӏыкӏэ дызэхузэ, узыншэ фыхъу псори. Узыншэ. Фӏыкӏэ узыншэ. Фӏыкӏэ, фӏыкӏэ, хъер.